This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauet es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción Pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, contento, ah, la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, bon dia y bon tardi nos amigunan cu ta aya na Hulanda y rond parti di mundo. Nos ta contento cu Sant'E. Awe nos ta bay tin dies or, nos ta bay tin e tema bienestar, e pata di enseñansa, cultura y su aplicacion den turismo, anto turismo di wellness, turismo di salubridad. E no lubida tambe ecoturismo. Pero mi ta keda para riba e tema ku nos sigui kombersá riba dje kaba, ku paisnan den nan weganan ku nan ta hunga, tur hende nan boka ta yen di konstruí di nobo mihó, build back better, kaminda segun nan nan, huntu ku e malesa ku aparesé, e echo ku nan no por kontrol'é, e noodwetnan ku nan a pasa ku a kibra nos derecho ku finalmente lo tin e bakuna ku abo lo tin di disidí si si bo ta bai tum'é si òf no pasobra loke bo ta firma ta ku si bo tum'é algu pasa bo ta bo mes falta ke desir lo bo muri morto natural no pa motibu di bakuna Pasobra tur gobierno bai eens ku esnan ku ta produsié bin ke e bakuna i numa no. Nos ta kita bo responsabilidat pasobra en bes di ku bo tuma dies pa diesinku aña pa bo desaroy'é, nos ta ke pa bo hasiel den ménos ku nuebe luna, anto e negoshi ei por sigui move den nos direkshon. Hende ta muri, esei ta definitivamente. Hende tin di kuida nan mes, definitivamente. Hende tin di bai na un otro sistema, no manda dor di farma so pa keda malu, anto usa remedi, dòkternan bira manera salesman ku salesgirlnan di e diferente kompanianan akinan pa promové nan remedi. No, kon nos ta hasi tin un bienestar di manera manera nos grandinan ku no ta tin no di kome, nan ta bisa bo mihó abo kome ku dòkter kome. E tema djawe ta un material ku tur mi henta promé ku mi kuminsá, mi ta kuminsá dies or ku e entrevista ku e diferente personanan ku mi tin. Ami ta para riba e echo ku mundu ke hasi un reset i refocus. Ku téknikamente nan ke duna e kontenido ku abo tin di gana lo ménos posibel, téknikamente nan ke duna e kontenido ku nan ke kita bo propiedat for bo, téknikamente nan ke duna ku abo no por protestá, téknikamente nan ke bin ku un kantidat di kos. Pa e grupo elite ku ta manda mundu keda bai en buskeda rònt parti di mundu di lugánan pa nan hòrta sakia e paisnan ku tin e materia prima akinan, anto finalmente disidí den un forma di neokolonialismo ku plaka kon ta dominá teritorionan den forma stratégiko pa mantené e golosidat pa por sigui gana plaka a kosto di hende ku ta trahando kasi por nada, ku tin di traha dos te tres trabou. Anto nos sabi ku bo sta na Hulanda i hopi parti di mundu ku a disidí e gobièrnu aki no a pèrkurá den tempu pa nan. Ta ora pa nos para ketu pasobra den turismo mi no a tende nada konkreto. Mi a tende sí den manera yu Kòrsou sa bisa, yen gas, yen kos. Ku no ta bèrdat, ku lo no duna nos, si nos sigui bèrdat e reset ku nos ke, nos por sigui ku e patronchi bieu. E patronchi bieu ta ku e polítiko, parlamentario, pero tambe minister ku no a studia turismo, pero ya e ta tuma e posishon pa representá i privilegiá su hendenan, lamentablemente no e pueblo, Si no su hendenan, si kompanianan di seguro, bankonan, e diferente negoshinan ku ta, mi no sa kiko ta primiti nan, pero ku nan ta asina entusiasmá pa bisa nan organisá pa mi e sesteenlegging, organisá pa mi kòrtamentu di sinta, organisá pa mi den kosnan simbóliko ku ora nan tuma lugá nada konkreto no a bien afó. Luego di e proyecto di Randy Neyman e na 2017, 2019 lo a start composicion y viafe 2020 e hotel lo ta tabri pa duna cuponan di trabou. Corenda, ka bisa bo, cada camber ta duna bo 1.8 trahador. Gaña nan ta gaña, e familia no ta bay mas. Anto awor cu ke cu e parti di e zorgplannen na e na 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 Willy Brothers, Willy Wood ta bisa ecoturismo. Wak ki bon por tin ecoturismo no. Si bo como gobierno ta permiti hospital basha su awa sushi, chup'é bash'é na Noordkant, segun nan caminda nan ta mira, no ta caminda di Kòrsou ta pisca ku ta bin bèk den nos kadena di kuminda ku ta daña nos awa. Bo ta permití komo ku na Klein Hofje bo no tin e sistema adekuado di saneamentu di awa, nan ta kue ora awa sero kai duru basha tur kos den piskadera. Mare turistanan ta sa ku nan ta lanta den lanta den awa kontaminá. Ke desir di i bo mangrove te ainda bo no ta kla. Anto bo ta kontaminá ainda den e áreanan i bo no a solushoná e problema pasobra bo no ta tin sèn pa kabi solushoné. Loke tin hopi spenmentu, hopi gañamentu, hopi bromamentu, hopi bisamentu ku no tin plaka. Anto awor akinan den pito a sali tur e plata, plakanan nesesario pa drecha kaminda den forma na stratégiko pa kere ku awor pueblo lo vota pa bo. Pasobra bin asina tantu kritika ku nos ta paga e number plata anto si ta asina. Nos ta tarda bo pa bo haña e sènginan ku bo tin tantu mester dje, ku Kòrsou tin tantu mester riba dje, pasobra abo no ta kumpli ku bo areglo di estado ku ta konta pa bo komo minister pero pa mi tambe ku ta bisa bo duna pueblo loke tin derechi riba dje, tin derechi riba kasa. Awe den pito ta sali bisa por fin ta tuma desishon ke mesun FKP. Pone regla nobo di wega, pero awor kiko dje leinan existente ku gobièrnu mester forsa e kumplimentu di esaki? Hendenan kuminsá haña e kas di nan pa derechi, pero ta duna sinku miyon pa drechamentu. Anto komo mi no a tende ningun hende papia ariba e parti di e resetting di turismo, anto dikon bo mester di un resetting di turismo? Pasobra ora bo analisá den forma krítiko e slogan turismo tin futuro aden pa bo tambe, sea ta un mentira òf ta un ophetivo ku den 30 aña bo no a kumpli kuné. E no tin futuro pa yu Kòrsou. Bo sa kuantu siklo di hende a wòrdu di train pa bin traha den hòreka ku turismo? Ami mes a train 4000 hende. Despues CTDB, a train un kantidat di hende. Nan no ta trahando den turismo. Despues a bolbe train un kantidat di hende ku plaka di pueblo. Nan no ta trahando den turismo. Skolnan ta prepará hende, nan ta tuma nan, pero cha ta bisa no, nan mi sèn, mi ta bai train hende nan ke trobe. Atrobe nan no ta trahando den turismo. Ato e fleksibilisashon di merkado ku ta tin ke kontraktnan chimbo ku a wòrdu traha, e proménan ku a bai kas ta esnan ku ta tin nul uren tarif kontrakt ku ta kontra di lei, esnan ku ta tin kontraktnan limitá di seis luna, be seis luna, be seis luna, esnan ta manda bo kas ta bin otro. Mi ke si fuera bo no por tin e kontinuidat te pa bo por Forja un beba riba e posishon einan pa krese bai dor, anto e no tin perspektiva. Anto mientras tantu, ku tur hende ne a bai pèrdí den turismo, SOAW, Minister Ingeniero Koeiman e pèrkurá pa su departamento a registrá esaki, pasobra ta ken nan ta, kon spesialisá nan ta, si nan ta interesá pa bolbe bin traha den turismo, kiko mester sosodé ora e kuponan di trabou bin. No tin nada dje esei. No, ta buska hendenan mas yòn, pasobra ta paga nan mas lie, mas tiki sèn. Anto esaki no ta un kritika, esaki ta un realidat. Anto ta preferá tin bia e latino. Awor e latino por drenta ku masha aire, hola, buenos dias, ke le puedo ayudar? Pero nan no sa traha den ora pasobra nan ta faya ku tur e regla di ora. Pero ya pasobra nan ta un tiki mas kla, òf hopi mas kla, ke yu Kòrsou ku nos kur, ku nos ta, nos ta ke ban e diskushon ku mi ta reta nan pa ban kuné, ku si nan ke splika mi ku segun nan hende pretu no por duna bon servisio. Òf e trato ku bo ta duna bo trahadó ta pone ku bo no por haña e servisio ku e turista ke. Entonces den e evaluashon di nos resultadonan tin un par di kos ku ta trese hopi interogante. Boaz a basha krea un isla denter di laman. Nunka bo a tende di ningun tipo di areglo transparente kiko a kobra Boaz, kon ta permiti hende kambia nos geografia, ter nos mapa ta kambia. Un dia lo mester traha un mapa nobo pa hinka e pida ku Adrian Schrier na Seaquarium a hinka den laman i tambe e pida ku Avila Beach Hotel a hinka den laman i e pida ku Bawasa a hinka den laman. Anto kiko di e asuntu di Nicola? Bo ta kòrda Nicola? E negoshi riba Nicola? Nicola ta Klein Kòrsou. Nicola ta e nòmber indjan di Klein Kòrsou. Bo a tende nada tokante e negoshi lukrativo aki nan kaminda a konstruí, kaminda no mester konstruí, kaminda pèrmití, sin a pèrmití tur hende, pasobra no ta pèrmití un hende, pasobra fe ora bo pèrmití e konstrukshon ku bo a pèrmití na Klein Kòrsou, bo mester pèrmití e konstrukshon tambe den e zoutpananan na Willy Brothers òf den e parti ku ta toka Bo kasamento. Bo ta tene niun di eseinan. Ke desir di tin kos ku mester bin klaridat mesora kiko ta ban hasi ku aksesibilidat, si ta filosófiko, di nos áreanan di laman. Ken tin e kurashi pa sali bisa, bo por tin un negoshi privá, pero e hende mester por yega e laman einan, anke ta riba bo tereno. Carlos Andrés Pérez a sesei na Venezuela. Pero bo tin kurashi pa bo hasié. Pero ta esei ta e úniko problema ku nos tin. Nos tin e problema kaminda e grupo ku tabata lòbi, ku ta taña tur kos serka gobièrnu, a disidí, no, nos mes ta bai ku nos marionètnan den polítika di Kòrsou. Anto mester por reset esei pasobra nan a menasá e mamagai di e eks ministernan bisa nan, warda bosan ta wak djis aki, nos mes ta sintá einan. Pa e kono ku bo no kere na mi, ku ta di pueblo, nos regla pa nos hasié. P'esei tambe mester kambia ku un grupo chikito, anto e turista den su totalidat tin mas privilegio ku yu Kòrsou. Bo ta kreando un problema sosial grandi pa bo pueblo pasobra su awa, su koriente, e uso di espasionan reservá p'e so ta mas kumbiniente p'e ku e yu Kòrsou, anto no tin e e e balansa den e tipo di pensamentu asina nan. Pero bo por bin ku un otro tipo di maneho den bo reset kaminda bo bisa no, e loke e turista ta bes uso di dje, e yu Kòrsou tambe ta hasi uso di dje pasobra e ta yama rekreashon, rekreá den nos parkenan nashonal. Anto bo tin di bin ku un otro tipo di pensamentu ku lag'é solamente den man di Carmabi òf si e ta den man di Carmabi un polítika di stimulashon di bo hendenan lokal. Pasobra bo hendenan lokal si nan no konosé e lugánan, si nan no eksperenshá nan propio pais, kon nan ta hasi rekomendá na esnan ku ta bini i hunga e ròl asina klave di anfitrion, esun ku ta risibí, konosé, rekomendá i hopi bia e mes ta partisipá den servisionan pasobra e ta duna e touch ku ningun hulandes ku konosé nos historia, ningun aleman ku konosé nos historia por duna pasobra te konosé su kultura i su historia mas mihó ke hulandes. Pasobra hulandes no ta wele pa kòmbersá ariba e parti ku nos tampoko no ke mishi kuné ni den oficina di turismo, pero tampoco den ningun ministro un purba otro di den e reset cu ami ta sugeri awor aki nan. Bisa ey tende aki. Normalmente tur hende ke bay traha cu mercado mericano pasobra segun nan e mercado ta bon. Sí, e merkado ta un merkado bon. Si bo tin bon produkto lo e bin serka bo. Pero dikon bo no ta bisa mi ta wele pa diversifiká? Pasobra tin merkadonan ku konosé nos pasado mihó ku nan mes i konosé nan historia mihó ku nos ta konosé nos historia. Ker disi en bes di bo bai buska un merkado, bo ta krea e e forma kultural tangibel i intangibel pa por karga un otro tipo di turismo. Un turismo kaminda bo ta bisa warda mi ratu, en bes di bai buska hende, mi ta bai match loke mi tin komo atrakshon. I nos tin atrakshon. Unesco a rekonosé nos fe 1997 Nos ta riba e lista di patrimonio nashonal. Pero ken ta saka bentaha for dje? For dje di bèrdat. Kua yu Kòrsou ta saka bentaha for di dje? I pa yu Kòrsou saka bentaha for di dje, nos mester por match esei ku un grupo definí kargá ta hendenan lokal. Anto ora bo ta haña un match. Si no ta keda edifisionan, edifisio ta edifisio. Esei Aruba proba. Aruba proba ku edifisio ta edifisio. Bèrdat si ta ku nos lantuisnan ta esnan original. Hopi bia tabata den mal estado i awor hopi di nan ta den reparashon. Pero dor di ku nan ta den mal estado, nan no tabata ta e atrakshon ku nos ta buska. Aruba ku e su sentro di siudat skraping ku tur e lantuisnan tin dje. Awor e desishon ei ta mas ku bintisinku aña. Awor e ta un históriko si òf nò? Kiko e turista tin ku nes si ta original si òf nò? Awendia ku tantu blin blin ku kos tin a no ser ku bo sali bisa, ey bo ta mira e e e e oloshe ku mi tin aki nan, bo ta mira esaki? Esei ta un kashi original. I awendia asina tantu produkto fake. Naturalmente mester protegé marka, pero nos no sali pa protegé nos marka i nos imágen. Anto dje kuando ku nos mester para ta mesora ku den e pone disponibel nos terenonan, pone disponibel erfpacht, tax holiday, fasilidatnan, hasta tin bia usa Korpodeko pa finansiá kompanianan ku en bes di nan bin ku sèn djafó, nan ta bin fia sèn serka nos mes. Sin ku nos ta pone reglanan kla, nos no tin e lei ku ta bisa ken ta hasi kiko kon, anto atraves di e lei ban garantisá ku e loke nos ta buska den e vishon di usa turismo pa un desaroyo nashonal di nos pais ku e invershon na plaka i boso no kuantifik'é, e yu di Kòrsou ta gana mas ku minimum loon. E yu Kòrsou ta drenta den un bon maneho di artesania, den ganamentu di un pan di kada dia ku lo ta mas altu i bo por kuantifik'é e ta mas altu ku 3000, 4000 florin. Ora bo wak e volumen grandi pa nashon. Ta un entrada ku awor kinan nos ta laga otronan ku produktonan for China, pasobra nan tin sèn, kompetí kontra nos handcraft lokal, tramentu di artesania lokal. Esei no ta fair, p'esei nos ta papiando ku nos mester bai den un tipo di negoshi fair den nos turismo, kaminda e importansha di ta di i ta orguyoso di nos hendenan, nos naturalesa, nos historia, nos arte, nos músika, nos karnaval, seú, nos mundu kulinario, sin sinti bèrgwensa i ripara ku nos ta kompartí esaki ku nos bishitantenan. Pero nos mester apresiá nan promé. Anto pa esaki mester tin e maneho ku ta hasi sigur ku nos hunga e ròl di anfitrion. Esun ku ta trata un hende ke no konosé meskos ku un hende ku ta su famia, amigu òf konosir, pasobra e ke pa nan pasa un ratu agradabel aki. Paso tin algu den dje p'e tambe no, pasobra e ta biba di aire. E bendedor no e ta haña komishon. E ofresedor di servisio e daña un entrada plus tips. Anto nos tin kuminsá garantisá den forma kla kon tantu den e negoshi di guia, den e negoshinan di taksi, di takeaway, kon nos ta garantisá ku komo maneho gobièrnu por kuantifiká kuantu tin ta traha aki i kon atraves di su maneho di di kresementu i promoshon kuantu lugá mas tin esaki i no laga esun ku bin for Hulanda e por yama Tui e por yama Corendon e por yama KLM e por yama kikike tuma e negoshi ka over e no por tuma e over anto si no mester krea e fondonan pa esaki no ser hòrtá for di e yu di tera. Uber, ku nos a papia di dje tantu, ta den yen problema, yen problema. So nan drenta den negoshi di hiba kuminda tambe. Den yen problema nan ta awor akinan. Pero ta e tipo di gangsternan akinan ku a sinta, mi ta bisa gangster pasobra nan ta sinta pensa, bèrdat, Hasi promoshon numa hiba e turista bo bo pais. Anto yega bo pais mi ta para djafó krea un kos ku promé ke kuminsá move e riba nan magana sèn. Esei tambe e e parti hotelero ta un lugá ku a bira popular pasobra hende a bai kustumbrá traha via internet. Ta nifiká hopi hende ta usa e mashinnan di buska aki pa nan por sera e tipo di dealnan pa garantisa e hay un bon bista kiko nan patronchi di gasto ta ora ku nan ta bai ta den den turismo nan yega e pais. Esei no e no ke keda sin sèn ora nan yega e pais, nan ke tin bon bista, mi ta bai keda shete dia òf mi ta keda dies dia òf mi ta keda dieskuater dia, kuantu sèn e ta bai kosta mi, mi sabi kuantu ta kosta mi. Ticket di avion mi sabi kuantu ta kosta mi, pa e tournan mi sabi kuantu ta kosta mi si mi ke hür un outo. Pero esei ta e trabou di e pais, su mekanismo di turismo di krea e konfiansa ei. Anto si no bo ta organisando bo bo organisashon malu. Anto esei ta nifiká tambe ku bo Ministerio di Labor lo mester tin un instituto di kapasitashon turístiko i di profeshonnan spesialisá Pa hasi sigur ku ta nan mes ta permití hende bin djafó bin kompetí ku nos hendenan pasobra e mesun empleado na SOW òf e minister ta bai eens pa duna e komersiante ku lo bai finansiá su kampaña un pit, un pit pa e trese chinesnan, un pit un tempu pa trese e indionan, un pit pa e trese ekis kantidat di hende riba nos isla. Anto despues Primitina nos usa, ta despues ora nan ta bolbe bin ku e plan bisa, nos ta bin ku un plan pa nos legalisá nan den un of otro forma tambe. Ku tur otro kompetensia ku bo ta sa ku nan ta tene kontra bo. Ta p'esei mester reset sierto kosnan. Anto bo lei, bo lei di turismo lo bay un ròl klave pasobra e metodologia di reset i refocus nos turismo i konstruí esaki di nobo Ta kuadra ku loke e polítiko astuto ke hasi tòg? E normal nobo ta nifiká nos ta bai hasi kos manera nos a shega hendenan ta bin ku diesinku mil kupo di trabou. Mi ta bin ku yate, bo ta bin ku yate, kiko yate ta bai paga na lichtgeld? Kiko yate ta bai paga na polushon di awa? Kiko yate ta bai paga na tradónan? Kon bo ta garantisá esei? So kuantu hende tin na uh, Jan Sofat, parti pafó, Santa Barbara Beach? Ahora mi rato, nos bai wak un kos aki nan parse ku e internet ta kayendo afó ku e otro hendenan no por drenta. Internet ta kai afó na KDI, anto mi a bin spesial aki. Wak nan manda sugerencia. Sí, señora Suzy, Camila Römer i tambe Martha Dijkhoff kere bin pa nos kombersá riba bienestar. Kesi, mi ta mustrando ku un tin e pensadónan ku ta bisa Mi no ta sigui deseá turismo kaminda e all inclusive aki ta chupa tur e sèn bai afó. Anto pueblo ta hasi invershon, anto ora diesinku aña pasa, manera Santa Barbara wak ku awor nos a bai un pit. No, ta bin un hende nobo, bolbe haña e mesun tax holiday. No ta pa nos bon. Ta kuantu di nan a bira bini? Anto nos no keda den e sirkulo visioso. Ta nifiká mester sali un partido polítiko promé ke drenta gobièrnu bisa, ey tende ki mi sa di esaki, nos ta bin ku e reglanan nobo akinan. Bo ta e tax holiday bou di tantu Si bo ta haña tax holiday bou di e bo ta haña nan mi wak kiko ta problema di nan mi dos sekondo su no. Mi ta pone un katika pa mi por check di kon mi guestnan no ta drenta, anto mientras tanto lo mi mester sigui. Ya, Suzy a drenta, se Suzy te ok. Mi ta kalkula ku Martha tambe lo ta drenta. Ok, si, Suzy te, nos ta kontento ku Suzy te. Es decir, nos ta dun'é sinku minuut pa get ready, anto laga mi kaba tur tur dia di nuebe, mitad di dies pa dies or mi ta sigui riba e puntonan aki ku mi ta di importansha pasobra mester sa di politiko ta bisa tene aki, mi sabi ku nos ta dir ku un kantidat di chaka ku den e parti di kasinonan ta gana sèn, anto kiko pueblo ta haña bèk di esaki? Mester bisa wèl via di kasino, via e-gaming, via via di E erfpacht ku nos ta duna nan via dje tax holiday, ta kon nos ta ban gana e sèn? Via di kua manera ku nos ta ban gana e sèn? Artesania, artesania mester ta di nos. Pasobra ta proyekshon di bo imágen. Mester bin un lei ku ta bisa, si bo mishi ku mi imágen pasobra bo bai bankrut, bo paga tradó, informashon a sali negativo einan, ta bin un but kontra bo. Pero komo entrepreneur bo mester pone un bòrg pa mi. Bosnan tur mester pone un bòrg. Ora un kos bai malu ku bosnan negoshinan, ku gobièrnu a lo ménos tin un parti ke por pasa man kue tene di manera ku nos no ta pèrdè esaki. Laga mi wak kiko a pasa ku Marta. A mi pone un kantika mi ta bin bèk. Nos tin hopi ku e papia ashonan pasobra ami si a traha enfoke. Mi sabi ku tin hendenan ku mi ta kombersá ku nan, nan ta purba di konektá agrikultura, turismo di wellness, ekoturismo tambe den nan plan. Mi ke kombersá ku nan pa mi tende di nan, pasobra alomenos ku plannan konkreto nos por yega kaminda nos ke yega. Nan a pone un kantika, despues nos ta bin bèk pa wak si nos por trese Suzy aden. Ami pues. Si bo a nace India, nativo di America, ainda bo ta India. Forma pa tribu i kasta di nos tera. Ku bo pia inda na yaga kòrta. Di kore entre plano Seru ku desierto Sin reconocimento Na bo nacemento Un lugar caminda skibi Tributo no injan Desconocí. Historia tin tantu pasado Cu pagina di autornan sin nomber. Mi suela baranca ainda tin bo marca. Cu balaga atras riba e isla scondi. Si boneta i Caiquetio Arawak. Caribe Curaçao, radiante claridad, ta luz di bo spiritu cada bia solo enfoca. Galagmit cu cueba ta drep den sombra y rastro den spelonknan scondi. Den ku anochi ratonan ta bula, ta grita, ta kanta di bo rasa i generashonnan perdí. Seshonnan, nos nos lamentablemente na Kòrsou nos tin hopi problema ke tur bai ku e asuntu di internet akinan. Nos ta spera ku den gobièrnu nobo un dje strategianan lo ta habri merkado di nobo, habri merkado di nobo, kompetí, buska 55 mion ku Flow no a paga ainda, busk'el e pone un kompetensia kontra dje. Anto bin ku sankshon kontra di esnan ku no por garantisá servisio, kita nan permit-nan. Pasobra ban papia Sema Moabre, señora Suzy Camelia Römer, contento di tin bo. Sí, bon dia, con duai. Mi tambe ta contento di tin bo. Sí, ora, laga mi resumí rápidamente pa nan bisa ku ta pérdida, pero nos sabi ku den e área di salubridat bo a start un serie di trabounan pa por garantisá ku e gastu ku nos ta bai, ku nos ta gastando den nos presupuesto nashonal, ku e gastu ei nos por bai, anto nos por konsentrá riba e parti di prevenshon, anto den e parti di prevenshon aki e aspekto di e wellness, bienestar ta un ròl klave, anto bo ta skapa un kantidat di kos, pero nos nunka kombersá ariba kon ta konektá e wellness tourism, kon nos ta konektá e hospital bunita einan pa nos por bira algo ku no solamente pa e region akinan, algo tambe pa e parti di. E parti di ku si nos ta logra e parti di hende ta bia bin serka nos, pasobra nos ta dushi hende, ata nan ta rekonosé nos ta dushi hende, ke desir di ta kuestion di train nos dòkternan tambe pa e dushi hende ku nan ta, ku nan tambe den nan práktika reforsé, anto naturalmente ku trainmentu di nos hendenan den region e ta bira muchu mas fásil. Ami kuminsá, mi ta mira dos, dos. Mi ta sa sa di telefon. Ok, si. Si. Sí, entre tanto mai asistencia, anto el a logra. Um, bo pregunta tabata kon ta konektá e parti di hospital na e turismo. Um, eigenlijk e sekreto, of sekreto, e lógika ta den wellness. Kiko ta wellness? Ma si um, purba splik'ele, mi ta kada be buska palabra, paso e ta básikamente um, un kos masha simpel ku bo ta promové hende salú. Ke men, un hende, laga nos bisa, fe den barika dje mama, e ta baby, e ta peuter, e ta kleuter, e ta mucha ku ta bai skol básiko, sekundario, sigui krese te bira grandi te ochenta, nobenta aña, shen aña mes, loke bo ke p'e hende ta p'e ta sinti e salú. Pa ora e lanta mainta e ta lanta kontento, e tin dolé rudia, e tin preshon haltu, su kurason ta stabil. Ke men, kon bo ta gana esei? Bo ta gan'é dor di un manera di biba salú. E manera di biba salú, básikamente nan ta partié, nan ta bisa bo ta diferente kos bo tin ku hasi. Ke men bo tin e parti di kurpa, bo tin e parti di mente, pero bo tin e parti spiritual ku ta simplemente e por ta un religion, pero e por ta tambe un humanista. Sí. Sí. Nos ta den dos sonido aki. Sí. Sí. Baha e volumen. Ya. Ok. Ere, nos a mute volumen ki banda. Oyentenan disculpa, awe nos tin poco problema técnico. Nos mester a scapa nos curva, pero nos ta yega si. E e echo ku hendenan ke ta salú ta nifiká ku banda dje parti di promoshon nan ta wak e parti di prevenshon di malesa òf ku e malesa trempan i nan ta wak e parti di kura i e parti di care, kuido tambe. E parti di hospital ta den parti di kura. Anto eigenlijk nos a traha un hospital asina inmenso ku mesun kos ku Colombia ta hasi ku nan tini un parti di nan ekonomia ta basá riba brinda hendenan produktonan di salú, di buska bo salú, den e trayekto dje di e turismo di wellness bo ta hinka tambe e parti di awor un hende Mi ta duna un ehèmpel, un hende ku ta dialisá, dikon e por bin Kòrsou? Pasobra tin bon servisio di dialisá. Anto, eri einan ba duna e turista ei oportunidat pa bin keiru, pero tòg hasi parti di bo servisio médiko. Nos tin e parti kosmétiko, nos tin asta un klínika. Hopi hende awendia gusta sea trek nan cara, baha e barika, locual cu nan ta desea y nan tambe e clinica y hospital por sirbi como un centro cu bo ta brinda hendenan salud. Es mas, manera CMC tabata cla, hospital a tuma cuen, Hulanda a tuma contacto cu nos, cu mi y CMC, bini cu un delegacion bin wak CMC pasobra nan ke manda E hendenan ku tin ku bai den hospital di Boneiru, Saba ku Statia, nan ke manda nan Kòrsou. Mesun kos Sint Maarten a tuma kontakto ku mi, Sürnam a tuma kontakto ku CMC. Anto dikon? Pasobra CMC komo un sentro moderno bon ekipá por duna servisionan na un nivel Top, top. Anto e ora ei bo ta krea un turismo rondé dje paso kada ken ku bin ta bin ku un familiar, un amigu, un hende ku mester keda den un hotel. I nos tin hotelnan kaba ku den bon tempu di Seahorse tabata risibí e pashènt ku su kompañante for di airport hib'é hotel, hiba nan tur dia. pa nan tratamentu na hospital, nan dòkter, i asina bo ta generá gewoon un un fuente no di turismo ku ta generá masha hopi sèn pa e pais i ta baha e gastunan ku nos mes tin ku paga na CMC pasobra mas hende ta hasi uso di CMC. Sí. Anteori, nami, nami bin ku un par di pregunta rondó di esei. Lamentablemente, den e plannan di CMC no ta tin un, un sistema di rekolekshon dje awa, filtrahe dje awa, pa e por yega Klein Hofje, anto e parti ku ta venenoso ei, ku tin un transparensia riba dje. Kon bo stan di penta mira esaki? Nos por keda basha e awa akinan ariba Noordkant, anto e porkeria ku CPA ta permití e barkunan di krusero tambe basha awa di zeta ku awa di kloaka, ku awa sushi, ku e nos ta chup'é un hende ta gana e negoshi sí, pero bai venená nos einana. Mientras tanto e regla ta awaki pa iso sertifiká tur awanan di e pais. No, nos ta di akuerdo ku bo, Tico. Tin un rapòrt trahá dor di un grupo di UN kaminda nan ta traha riba infrastruktura i nan ta konsehá tur pais. Anto e hendenan aki a bini Kòrsou dia ku mi tabata minister di VVRP, nan a traha un rapòrt i nos a bai di akuerdo Ku e rapòrt i e minister nobo di VVRP tambe a bai di akuerdo kuné. Komo minister di GMN m'a aprob'é, el a aprob'é komo minister di VVRP bou kua e rapòrt ta ta kai, pero e trabounan no a kontinuá den implementashon, no opstante ku tin asta un roadmap. Pasobra pa e oyente loke ta sosodé na hospital ta ku despues ku a bin CMC nos a So no ora ama tuma nota. Ora bo a drenta laat den e proseso. Te 2017 tur plan ta traha kaba, edifisio ta trahando sin por kaba, tur kos ta pegá. Ora ama puntra kon ta pará ku un waterzuiveringsinstallatie, logá e no ta den e plannan. Anto ora ami a pidi pa traha riba un purifikashon di awa, pasobra mi a mira ku por, mi mes a hasi un tiki research i mi a papia ku hospitalnan na Colombia i na Hulanda ku a mustra mi kon un tamaño apenas di un mitar container bo ta rafiná Henter e awa di hospital a sier limpi limpi, anto nan na Hulanda hasta nan ta sier awa di bebe bek. Te ku ami di ku nan ya mi ta haña mi no tin rel, pero nan a segura mi, nan ta test e nan a mustra mi henter e sistema ku eigenlijk ya ta mas mi idea ku realidat. Aki nan kiko nos a hasi, nos a sòru pa en todo kaso e awanan no bai den mangrovenan mas, Esei dor ku ta hiba e awanan mene bo ta yam'é noordkant, pero e no ta bon pasobra natural na e mangrove ta mas pió ainda, pero e no ta bon pasobra e piskanan, piskadó ta bisa mi anto, ami mes no sa piskadó ku duikdó na noordkant, ami ta na banda sur so mi sa duik, nan ta bisa mi ku e Piskanan ta mene straño. Pero fe ora bo ta haña piská straño, ta un ko tin ke piská. Dus eigenlijk a traha henter un trayekto. Anto e kontesta ta sí, ora ku pen drenta, pen ta kue e rapòrt di di UNA, di Nashon Uní ku su grupo di infrastruktura, nos ta sak'é fe kashi, nos ta kita e stòf, anto nos ta ehekut'é. Pasobra mester bini un planta di purifikashon di awa kímiko. Anto eigenlijk a bisa e dia bo a bisa nan nan ke bai check tur spot bo a bisa nan bo por check gewoon ke trucknan pasobra tur e awanan ta bai den truck bo ni no de hasi e kos muchu kompliká. Esei semper ta e input lokal. Bo mester tin hende ku konosé e kosnan lokal anto e ingenieronan lokal tambe a bisa bèrdat bo kue na e punto ei bo por hasi e tèstnan nesesario Anto di e forma ei bo por yega na e planta riba tereno banda e hato ei kaminda bo ta purifiká e awanan i e cruise shipnan bo pasa hasi un nogoshi mas grandi pa Kòrsou pasobra e ora nan sa ku tin un nan tin mag e basha awa den laman mas dus e ora nan sa ku nan bin Kòrsou nan nos por tuma e awa nan ta bende eigenlijk nos ta nan ta paga nos eigenlijk e ora pa e servisio di purifiká. No, danki como tende esei. Awe mi ta bes un pregunta, pero mi kier sa den Dwight Rodolfina, mi amigo, ya na contesta caba. Trayecto di UPG ta un trayecto largo. Hopi hende mester tuma desishon i definitivamente lo no tin e posibilidat di e pais bira independiente. Ke desir di esei tambe ta bon, pasobra mi ta trahando e skema di kosnan pa nos por komprondé kiko ta e kosnan konkreto ku tin di tuma lugá. Laga mi hasi un par di pregunta, kiko mester tuma lugá pa ku Klein Kòrsou? No pa motibu ku tin makamba ta operá, pa motibu ku e operashon ta ilegal, nan ta gana hopi plaka, no tin transparensha, mi no sa ku belasting nos ta haña for dje, i ki dia Yu Kòrsou tambe ta haña meskos di start un negoshi na Boka Samí den mesun área kaminda na Willy Brothers no por hasi nada. Òf e ta konta pa tur hende òf e no ta konta pa niun hende. Pregunta. Bon, ami ta completamente de acuerdo cu bo. Wak, tempo ami ta minister na Caracas Bay, por ehemplo, nos a basha un dive school abou cu nan a cuminsa lanta sin permit, nos a basha hopi construccion sin permit abou, pasobra nos a start un proyecto di legalisacion caminda nos a bisa tereno pa nan ordo si. Kimen tur hendenan ka traha cas riba terenonan pasobra nan no ta taña tereno di domeinbeheer, nos a bisa tende bin registrá, bo por bai haña e tereno ku bo ta biba riba dje, nos ta marka pa bo un par di meter rondó bo kas, anto bo ta bai kuminsá paga un laga nos bisa un vergoeding na gobièrnu, un gebruikersvergoeding, un prima pa uso, nan mi yam'é asina ei, anto ta sigui den e trayekto di legalidat. Lamentablemente esei tambe keda drumi. Hopi proyekto keda drumi pasobra hende ta pensa diferente, nan ta kere den e proyekto por ta kuma set up, pero pueblo tabata masha antusiasmá pasobra eigenlijk mes ku a bai barionan ku Kunukito, a bai barionan ku e proyekto aki. Kisas kiko ta kòrta ku mi tabata bai bario, mi tabata pone ROP ku ta esun ku ta duna permit di konstrukshon, pone domeinbeheer aserka, obra públiko aserka, anto bai bario skucha kiko ta e problema pasobra bo tin ku bai organisá e ora ei kaminda, lus, riolering na òrdu, bo tin ku parselá na un manera simpel i duna e hendenan e uso. Ke men penta para ke tu bai atras di e pensamentu ku mester gewoon legalisá mas tantu ku ta posibel. Dikon mi ta bisa semper mas tantu ku ta posibel? Pasobra si un hende a traha un konstrukshon, por ehemplo, pa loko den un dam, anto nos sa ku e awa ta bini, anto e ta basha e konstrukshon abou, bo bai duna pèrmit. Ke men e ta bai pa natural mas tantu ku ta posibel. Pero mayoria bo por duna un pèrmit, bo por kobra un fee ku ta yuda kasi di ka di gobièrnu i loke e habitantenan a trese dilanti ku nan ta e oportunidat di buska un hipotek. Pasobra awor aki nan no por buska un hipotek, nan no por drecha kas. Ora ku gobièrnu duna nan un pèrmit basá riba esei, nan sa ku bo ta bai pasa e kas pa nan den erfpacht, anto e ora ei nan por haña un hipotek pa nan drecha e kas. Nan a hasiba e pregunta aki Suzy. So hende ta pone kinan, de men beheer a bisa ku dia Suzy tabata te kos tabata kana. Nan a hasiba e pregunta, Kon bini bo ta logra den dos ministerio, tantu den VVRP pero den GMN, di si por traha ku e ambtenaar ku hopi biaha ta tin un sintimentu ku e politiko ta drenta, trata nan malu, anto pek nan brains, anto despues pone nan na un banda di manera ku nan no ta hasi nada. Kon mi abo si ta logra esei? Bon, e ta nada kompliká i mi ta kompartié fásilmente ku tur hende. Unu ta, ora mi drenta un ministerio nobo, meskos ku tur kaminda ku mi a traha, mi ta respetá e hendenan ku t'ei kaba. Ke men, mi por tin mi idea, por ehemplo, ki mi ke bai hasi ku enseñansa, pero si mi, por ehemplo, mester a bira minister di enseñansa, unu lo mi a kuminsá sinta ku e tim di maneho pa mi skucha di nan kiko tur tin andando kaba, ki ekspertonan nos tin na unda, kiko nos falta, kiko nan ta kere ta e mihó trayekto. Mi ta kompartí ku nan kiko ta mi ideanan. Tin kos lo ta kuadra, tin kos por ta no ta kuadra. Mi ta bisa nan e ora ei, den e kaso di enseñansa mi ta dun'é komo ehèmpel, mi por a dun'é na VVRP, mi por dun'é na GMN, na tur ministerio, oke. Ban papia ku e direktivanan di skol pa nos tende kiko nan ta pensa. Ban papia ku e sindikatonan pa nos pensa tende kiko nan ta pensa. Ban buska pa papia ku representashon di personal tantu den e ministerio komo den vèlt di e kosnan ku bo ta traha. Ke men, sea bo ta papia ku e hendenan ku ta kombatí muskito pa bo komprondé ta kiko ta sosodiendo ku nan, bo a papia ku dòkternan di kas pa komprondé kiko ta sosodiendo ku nan, den enseñansa bo a papia ku yufrou manera di skol, direktiva di skol, bo management team. Ke men, e tin hopi chaper ku e aserkamentu pasobra Laga nos bisa ni ku bo ta sabí manera Einstein tiko, abo no a para den un klas ku muchanan di kuater aña. Abo un para den klas ku muchanan di dies aña ku ta sinta ku hamber, manera de laatste na Sint Helena nos a topa un juffrouw e skol ku mi ke bai feedback kuné, e señora tabata karga. E tabata kargá ku emoshon pasobra e ta bisa, Bon por wak bo yunan so. Mi tin muchanan den klas ku ta mi tin ku wak kiko nan a yega skol kuné, anto ta ami tin ku kumpra pan, duna nan pan. Mi mes ta splika nan ku shona ora luna start ta pan ku keshi ku ham, mas meimei ta ku un tiki pindakas, mas na fin hala e pindakas fini fini pa e yega. Anto e ta e ta kosta pis'é pasobra e sa ku tur e esfuerso ke ta hasi for su propio salaris ainda no ta yega. Ke men ainda e yega kaminda e mester yega ke mucha. Ke men ta e kos ei bo mester skucha pa bo por papia ku hende kiko e mes ta kere ke ta e solushon, papia ku henter e kadena, anto eri na e nivel di maneho abo ku tin e bista total, ke men por ta e jefrouw di skol no tin e bista kiko ta pasando den direktiva, kiko ta pasando den management team, kiko ta pasando na nivel di konseho di minister, pero abo si mester tin e tur. Anto e ora ei bo tin ku purba haña mas tantu hende posibel den mes un direkshon. Anto bo tin ku gewoon give and take. Ke men un kos ku nan ta haña hopi importante ku por ta abo no a pensa òf bo no a mira, bo ta bai tòg mei kuné, anto eri nan ta bai ku bo mei den e kos ku pa bo ta mas importante ta e kristalisá bo vershon. Menen pa ami mi ke hende di Kòrsou kompetente, mi ke hende independiente, hende ku por sòru pa nan mes. Ke men sea ku mi ta papiando di infrastruktura, mi ta papia di salú, mi ta papia di enseñansa, mi ta papia riba sosten sosial. Ta p'esei nos ta bisa nos ke sostené un hende ku no tin trabou pero pa gui'é pa yega na trabou. Ke men nos ke hende ku ta bon formá, ku por ta krítiko, ku por sòru pa nan mes. Dus, eigenlijk e sekreto no ta sekreto. Aserká tur hende ku rèspèt. Hendenan tin nan konosementu, nan tin nan eksperiensia. Nan a mira hopi minister bin bai. Nan sa den kiko bo ta dal bo kurpa. Ora bo gana nan konfiansa, nan mes ta hòrta bisa bo, Señora, bo sa, paga tinu riba tal kos, mi ta manda bo tal tal dokumento, nos tin eigenlijk kaba ku bo ta papia riba dje ku bo ke bin kuné, nos tin'é, mi ta mand'é pa bo. Anto esei a sosodé mi masha hopi bia, último den GMN tambe, ku gewoon hendenan ku ta traha den ministerio mes ta bisa mi, señora e kos ku bo ke no, nos a pens'é kompletamente, mi ta shoot bo e plan gewoon laga nos bisa bou radar, pa bo tuma nota, pa bo tin e konosementu. Anto, si tur hende hasi asina, hendenan ta yuda bo, e hendenan no ta keda sin yuda bo. Sí, Antonio, nos a yega na e parti di ku esun ku ta drenta tin ku ta yega ku un sirkunstansia bastante difísil. Bo tin un landenpakket, bo tin e koho ku no tin bon bista riba dje. Pero den e kòmbersamentu neinana hasi komo si fuera No ku ta bai buska un nulmeting, a pone tur kon un nulmeting, ma ne nada un tuma lugá nunka i tin kosnan ku ta den e direkshon ku tin di bai kaba. Anto mi pregunta ta, kua ta e kosnan ku ba enkaminá kaba ku no ta den e landenpakket ku nos ta kuantu stap padilanti kaba den logra e direkshon ku nos mester bai, tantu pa bienestar, tantu pa salú, pero tambe pa kupo di trabou. Wak, eigenlijk tin hopi kos, sigur den salubridat, ku nos a hasi kaba. Por ehemplo, tumamentu di medida pa baha gastu, nos a tuma medida pa baha. 84 mion, falta ainda e análisis di e fondonan, nos a traha un konsepto kon por atendé esei ku nos propio ekspertonan i kaminda bo ta hasi un aktuaris ta hasi henter un análisis. Awor esun ku kere ke ta yega drenta Kòrsou no, tres ulandes sinta na Ulanda. Anto no konosé nos resistensia ketu ketu, loke nan ta yama leidelijk verzet. Nos sa ku nos por ta kompa Nancy ora nos ke. Nos por literalmente bisa un hende, si, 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 komo no, komo no, komo no. Anto e komo no ta eigenlijk komo no. Anto e no por distinguí e bos. Abo ku mi ta distinguí e kara, e frakshon, e lus den e wowo ku e ta wak bo ora e bisa bo komo no, si ta si e ke men òf e ke men manera no. Anto Un hulandes europeo no ku ta kere ke tin afinidat ku nos, tambe e afinidat no ta bai den e dipte di e generashonnan. Ke men pensa ku tres hende sintá na Hulanda por goberná tantu área, por ehemplo di tuma medida, bo ta wak ku nan hasi fout kaba. Por ehemplo ku penshun di eks ámtenar. Tin un sentensia di hues ku a bisa, mi ke ta 94, 98, ke koi no por. E kos ta inkreiblemente kruel tambe. Ku ta un kos ku ami, mi ta preferá bo bisa mi, tende, manera dia ku minister president Rhuggenaath ku minister Gijsbertha a kombiní ku CFT sin ami ta seka, ku ta basa 60 miyon den salú, mas ye, mihó bo bisa mi, tende, nos tin ku baha tantu sèn, pasobra mi ta sinta ku e hendenan, e hendenan mes tin idea kreativo tambe. Un ta ku ami no tin idea, Tico. Mi ta kere tur hende konosé mi sufisiente pa sa ku mi ta un hende ku ta pensa riba tópikonan. Nos a traha un programa di partido, pero mi no ta kere den un implementashon sin papia ku hende, e no ta bai. Bo bo ta kere ègt nan ta bai duna bo e konosementu. Nos sistema di penshun ta komplikadísimo. Niun hende no ta bai komprondé ku e ta sintá den otro ora nan kere ku nan ta tuma medida, di repente nan ta haña nan ku mas sentensia di korte. Ke men, den salubridat ta mes un kos. Bo mester hasi un análisis profundo E team di Monte ta p'esei nan no na e hendenan ku ta kritiká, nan mi bisa di e spesialistanan ku ta kritiká, nan no tin rason paso den e team ei nos ta tin asta konseheronan di nan mes mundu den achtergrond, ke men spesialista mes. Anto ka mustra nos ainda mas lugá pa baha gastu. Ke men E e punto ta den e programa manera e ta riba mesa ku bo wak por ehemplo kiko nan ta bisa di enseñansa bo por bisa ku kimen tur e raportnan ku nos deskundenan a traha nos ex profeshonalnan niun no ta konta un hende ku ke hasi un kos no prome kos ku bo ta kuminsá kuné ta loke nan ta yama un desk research Ta un research kiko tin na estudio kaba. Ta un research riba su mes. Bo ta bai kompilá tur kos huntu pa bo wak kiko tin kaba. Djeinan bo ta wak tambe kiko tin den implementashon kaba. Paso tin bia dor ku e kos no ta den media, bo no sa, pero logá e ministerio tin un programa kaba. Nan mi na bo un ehèmpel di GMN. Amo bisa nan Tende, nos tin hopi mucha yòn ta hasi aborto. Ke men mester bin ku un programa pa splika e mucha muhé i mucha hòmbernan yòn e parti di seksualidat, pero na un manera respetuoso ku kariño pa nan komprondé tambe ku ta parti di amor, no ta parti ma topo hende mand'u den un handshake. Un ta un kos ku no ta bal nada, ta un kos ku tin un balor enormemente haltu, ta asta procreacion di un otro ser humano. Anto bo no ke ta sali na estado di ken cu ta, toch? Bo mester ta ke procrea un yu cu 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 ta un prenda, na mi bis'é asina. Ora bo a papia cu nan, loga nan tabata tin un proyecto caba cu yama Biba Amor, anto e rina a splica mi cu basa riba resistencia di cierto scol, mayornan ka haña cu bo di nada bisa nan yu di sexualidad, Nan a par'é? Mi di ku nan, Apsolutamente no. Si e pais aki ta paga mas ku treshen miyon na skol, e pais aki tin derechi di bisa ku seksualidat ta parti di edukashon normal di mucha. Tur loke nos tin ku sòru p'e, anto mi a laga nan splika mi e programa. Anto e programa ku ora bon ta ami a pens'é, ta nan a pens'é. Ami loke mi a hasi, mi a kue bèk. Mi di ku nan, No, nos ta ban ku bosnan programa. Nan a kuminsá train the trainers pa bai den skolnan bèk, pasobra e programa netamente ta splika un hende ku ta promé gai ku bo a topa, promé mucha muhé ku bo a topa, laga nos bisa sentimentonan ta lanta, hormonnan ta brua bo kabes, emoshon ta laga bo hasi un kos ku bo no ta hasi normal, dal un beter ta laga bo drenta un relashon ku bo no ta drenta normal. Dus bo ta siña e hende juist pa e tin resistensia i e laga nos bisa komprondé Dikon nos ta bisa bo ku sèks por ta un kos bunita? Dikon nos ta bisa bo ora bo yega e momentu ku bo ta ku bo ta sufisiente pará riba bo mes pia? Un ta pa bo dependé di hende. Bo no ta haña kariño na kas, awor bo ta drenta ku un gai ku ta abusá di bo, drumi ku bo, pena bo un karchi telefòn. Anto nos ta papia hopi habrí. Dus, Asina ei, dor di, mi por konsehá tur hende, dor di papia ku e hendenan, bo ta sa masha hopi proyekto ku kos ku tin kaba, ku bo por sigui traha riba dje. Bo no por kuminsá kada bes na nul, bo tin ku sigui ku programanan ku otronan a start, ku ta bon, bo ke bo ta duna un twist pa e pas mas den bo programa, pero bo tin ku sigui. E desidi un programa edukativo ta na su lugá pasobra famia planeá registrá ku no tin hopi mucha ta sali na estado, pero tin den forma klandestino hopi aborto ta tuma lugá ku tur e konsekuensha ku esaki tin. Anto nan tambe kier a start e e programa Bati Kibra, bati ku informashon, kibra tabuna. Anto mester retomá e kon aki pasobra ta nos futuro generashon ku ariba sierto momento ta den mesun kasino ku no ta paga belasting einan, ku no ta gana nada for dje, hendenan ta mira nan komo prooi, promé e mama, despues e yunan, anto asina nos ta bai perdiendo nos hende. Mi pregunta na bo, den enseñansa yen grupo ke e sèn òf ke mas sèn? Den turismo yen grupo ke e sèn ke mas sèn? Nos mester usa e momento ku nos ke yama normal nobo aki òf e pensamentu pa reset. Para ke tu anto di focus bisa huntu ku covid i despues covid tin sierto kosnan ku nos lo no por hasi meskos pasobra turismo lo no move meskos, enseñansa lo no move meskos, un lo kosta mas sèn aki banda, otro ke si e shefmentu Dje vision akinan un ta ora pa no den un programa di gobernacion, sino frente awe partidonan tambe cuminsa mustra cu nos mester di un vision cu ta move nos mas cu cuater aña den un direccion stabil den tur e temanan en bes di laga e gruponan drenta parti e salami den pida pida, esaki ta e area cu abo ta zorg p'e, esaki ta e area cu ami ta zorg p'e, anto finalmente ta otro hende consultant amigunan ta haña privilegio na pueblo. Sí, wak, ami toevallig ayera den otro programa mi a splika ku mi ta kere ku mester bai traha diferente. Por ehemplo, si un minister ta responsabel pa agrikultura, e ta dependé di e minister di VVRP pa saka terenonan di agrikultura, di minister di ekonomia pa preis di awa, pa kua berdura bo ta protegé. Bo por bisa tambe e minister Ei, nos ta dun'ele, pasando dor di tur ministerio, e derechi, e potestad pa por atendé ku henter e kadena di agrikultura. Al reves bo ta hasié tambe. Por ehemplo, bo ta bisa e minister di VVRP, tende, henter ora tin un diskushon over naturalesa, minister di VVRP, minister GMN, ken tin ku atendé ken? Matanan kanti kaya, anto nada no ta sosodé pasobra kada bes ta bin diskushon entre e servisionan. Laga nos bisa gewoon ku tantu meter for di kaya ta straatmeubilair, anto laga minister di VVRP atendé kuné. Anto asina bo por atendé ku mas ministerio. Anto eri bo tin ku realoká bo fondonan. Dus na final di e ehersisio aki, pa en bes di kada ken traha, laga nos bisa mene un pilar, pa bisa no, mi ta bai traha dor di tur pilar, bo ta realoká e fondonan sí, pasobra si no, por ehemplo, e minister di VVRP awe renti san pa kòrta mata, pasobra nan ta riba presupuesto di GMN, pero e GMN ta pasa esei. p'e. Di otro banda, saka tereno, awe e minister di GMN pa agrikultura no tin sèn, bo ta saka e sènnan destiná pa saka e terenonan di agrikultura pa sele pa e minister di GMN. Anto kon bo ta garantisá e konosementu di e ministerio pasobra bo ta laga huntu, por ehemplo, ku e minister di di VVRP e ora i ku bo ta bisa e matanan ta kanti kaminda, bo ta laga agrónomo di GMN sinta den su tim ku ta konsehá ki sorto di mata bo ta pone kante kaminda. So por ehemplo ami na VVRP mas hasié. Mi ta minister di VVRP, m'a pidi minister Victorina i el a koperá ku mi, fia mi hende di GMN pasobra ami kier a planta matanan lokal, matanan di nos. No keda planta mata pa loko ku mester masha hopi kuido. Anto e mata pa VVRP mester kumpli ku sierto kos. Por ehemplo, e no por ta bira muchu haltu, e no por ta basha bèshi ku blachi abou, etcetera. E por ta pa bista. Anto e basá riba e kriterionan ku VVRP ta pone pa mobilario di kaya, ku e mata ta kante kaminda, e Konosedó di mata di GMN por bisa, Tende, pasobra e tambe ta den tim, usa tal i tal matanan e ora. Ke men, eigenlijk bo tin ku strukturá e manera ku gobièrnu ta traha huntu otro. Anto lag'é ègt traha, laga nos bisa, horizontal i stòp di traha vertikal ku tur e ministerionan ta keda bringa bringa ku otro. No, traha timnan interdepartamental pa hasi e trabou. Sí, na mi bai ku un par di pregunta ku e hendenan ta hasiendo aki nanan. Mi wak aki nan. Ah, sí. Tico, mi tin, na mi wak nan. Tico, mi tin un solo pregunta pa señora Suzy, esei ta di Ramses Martes. Kiko Suzy ta bai hasi ku Klein Kòrsou si e drenta gobièrnu? Ta hopi aña kurasoleñonan ta klama pa hustisia einan. Wak, Klein Kòrsou mester atendé, mester tuma posishon final. Kiko nos ke komo desaroyo di Klein Kòrsou, si òf nò, pasobra e tin un área di naturalesa. Personalmente ami ta kere ku por tin algu ku ta kumpli ku kriterionan di naturalesa, por ehemplo ku hende por keda drumi etcetera, pero mi no ta kere ku edifisionan traha ilegal Por keda para asini. Ami no ta kere. Mi sa atrobe lo mi ta bira impopular. Nan ta bisa mi mi mester stop di bisa e kosnan ei, pero ami ta kere ku no por laga hende yega ku e bo teritorio asini sin mas. Ègt mi no ta kere e kos ei. Anto ta p'esei nos ta bira bruá. Tur hende ta pasa dor di lus kòrá. Tin un ambiente ku ken ku ta ta papia kon ku ta, nos ta mira asta den politikonan yòn ku ta bisa ku nan a bin ku vishon, nan ta saka no pa kritiká, mi ta dunando bosnan no un konseho di hende grandi di 62 aña di kurason. No imitá e mal komportashon, saka video masha bunita bou nòmber di bo partido, anto saka video ku hende ku ta zundra, anto bosnan ta bai hasi skol, anto ta bisa kosnan imposibel manera mi ta drecha e skol, anto gobièrnu ni sikiera ta tuma e bònnan pa paga pa mi, anto ta lubidá e ora ei ku gobièrnu tin lei Kon bo ta saka un proyekto? Bo tin ku hasi un proyekto destaho públiko òf bo tin ku pone tres oferta pa duna tur hende mesun tantu chèns den bida. Ta e kos mes ku ta pone hende rabia di Klein Kòrsou ku un hende ta yega ku'e, anto otronan ku por ta tin un bon idea no ta haña un chèns pasobra nan si ke ta legal, nan no ke ta bruá. Anto e ora ei ami ta bisa no imitá, no Akseptá kos robes. Polis mester atendé pasa lus kòrá. Ora hende ta papia ònbeskòp, mester atendé ku nan. Por ehemplo, un minister pará den un rueda di prensa, anto un periodista papia ònbeskòp ku bo, Bo mester bis'é ku bo no ta akseptá esei, bo tin ku pasa e palabra pa e hende di e Communicatie en Voorlichting, anto e hende ei mester bisa no, bo no bo no tin bùrt mas, mi ta pasa pa esun ku ta papia korekto. Si si ami mester a guia Por ehemplo, kon e komunikashon ku gobièrnu ta bai, ta esei lo mas hasi. Tur kamin den mundu, nos no ta mira nan papia ònbeskòp ku Maduro òf ònbeskòp ku Biden òf ònbeskòp ku Rutte, tòg? Dikon na Kòrsou nos ta apoyá komportashonnan di grita pa Biomoskop. Dikon na Kòrsou nos ta apoyá ku un hende ta bai traha un kas ku el a haña sinku atvertensia, gobièrnu su servidornan públiko a papia kuné, polis a papia kuné, e ta disidí ku un anochi ta lanta pone lus bai lanta un konstrukshon sin pèrmit Ku mañan Dios ke ora e basha den riba su propio yunan ta bisa ta gobièrnu ta fout pasobra gobièrnu no mester a lag'é tra e kas. Ma ora bo atendé komo gobièrnu ta bo sushi ta esun ku ta robes pasobra bo mester a laga e shon ka bin di un isla djafó bin traha gewoon riba bo teritorio bo mester a lag'é ku e teritorio numa. Dus pa mi bai klein Kòrsou bèk masha konkreto riba e pregunta ami ta haña ku mester atendé e situashon. No mester tolerá ku hende ta traha nos riba Kòrsou sin pèrmit. No, sí, paso mi ta bolbe ripití e pregunta i mi ta yama bo danki pa e kontesta. Paso ta bisa ta hopi aña e kurasoleñonan ta sklama pa hustisia. Anto nos ta mirando ku hopi bia e problema no ta loke a sosodé sino e inhustisia na e nannan ku mester dil kuné. I ami tempu mi ta direktor interino di komunikashon huntu ku e parti ku ta protegé e seguridat di e e seguridat di e ministernan i di e sala pidi ta pidi e e tim di di spesialistanan pa saka e personanan lamentablemente for di e sala ei. Anto ora nan ta te otro bia e ta bolbe haña chèns ta papia ora ku su doño di empresa òf ta bin un kòmbersashon kuné pa wak kon ta evitá esaki. Ta nifiká ta falta di kurashi pa para tipo di kos. Ami hasi bo e pregunta aki, Kredibilidat, kredibilidat. Durante e kampaña bo a topa ku hendenan ta duda den loke bo a hasi pasobra bo por a tuma medidanan sin ku pueblo ta na altura di esaki? Ki bo punto di bista riba esei? No, eigenlijk m'a tuma medida di un manera basta basta transparente, dus ami no ta tin ku hende ta haña ku mi no a tuma medida sin ku nan sa. Ke mi a tuma medida si, por ehemplo riba remedi, riba loke nos a paga spesialista, riba bai afó sin tin nodi. Ke mi a tuma tur e tipo e medida nei, baha gasto ku 84 miyon, pero m'a papia hopi bia i m'a wòrdu batí p'e dor di sierto gruponan. Ke mi ora ami bai den pueblo, ami bin sa Kiko lo hende nos a hende ta papia masha gewoon ku mi tiko hendenan ta masha amabel nos ta papia diskutí ami ta ripará e preokupashonnan grandi ta por ehemplo hende ku ta buska trabou ku nan ta bisa bo nan no ta hañando trabou mucha ku ta bai skol ku ta bisa bo nan a kita nan for skol pasobra nan a keda sinta ki mi ta haña di esei ku mi ta splika ku ami no ta di akuerdo otro ku a sali na estado Pasobra tin yu awendia mag e bai skol mas, ku ta un resepta pa hinka hende mas den pobresa, ku tambe mi ta splika ku mi no ta djakuerdo kuné. Ke men, ora ami bai bario wak, ami no sa kiko otro hende su eksperensia ta, pero di en pen nos eksperensia ta ku e hendenan eigentlik ta kompartí hopi di e prekupashonnan ku nan tin mas tantu i hopi dje prekupashonnan ta den bida diario mi ta nota nan pasobra mi ta mi ta haña ku mi mester bai duna kontesta mas konkreto ainda, por ehemplo e posibilidat pa yega na propio kas. Nan tin hopi problema ku transporte públiko. Tin hopi problema ku molèster di ladronisia, por ehemplo di outo òf bula den hende su kas. Tin hopi reklamo riba diferensia di nivel di enseñansa entre skolnan. E hendenan ta hopi, laga mi usa e palabra numa, fadá, kansá di inhustisia ku kompanianan ta praktiká den ke men nan ta topa ku internet. Por ehemplo, ku bo ta paga bo no ta haña un servisio, ku Selikor ku nan ta paga ku nan no ta haña un servisio. E aspekto di trabou ku mi a bisa bo ku. Hopi ta bisa bo, Tende, mi ta kaba skol, ta eksigí eksperensia di mi. Anto ami mi ta bai en riba tur e kos ei kiko mi ta pensa ku ta e solushon. Nan ta bisa mi, den trabou mes tambe esnan ku ta traha tin hopi habuzu ta sosodé ku e trahadó. Hopi hende ta kansá di wara pa haña un kas di FKP òf un tereno. Ta p'esei nan tin hopi okupashon ilegal. Tambe nan ta bisa mi kon por ta ku nan tin ku warda asina largu riba sierto pèrmitnan, ante ta bai lihé pa chinesnan, lihé pa ulandesnan, pero no pa e tipo, laga nos bisa nan ku ta un hende di pueblo. Ke men e tipo di kosnan aki, falta di kancha di deporte den bario, òf nan ta mustra bo ku e kancha no ta mantené òf e no tin lus. Ke men te kosnan aki nos pueblo ta preokupá den su bida diario riba dje. Anto ami den den pensamentu i den programa di partido nos ta buska solushon pa kada un di e problemanan aki. Por ehemplo, ami ta haña ku mester kambia e sistema di skol, ku bo ta kita un hende afó pasobra el a sali na estado òf pasobra el a keda sinta dos bia den mesun klas, bo mester duna tur hende oportunidat di kaba skol. Gobièrnu komo mester tuma un medida, gobièrnu mester formulá, si e no ta den e lei kaba, so hopi bia ora ami bai duik den lei, mi ta bin mira ku yen kos ta den lei kaba. Nes kos ka pasa mi na GMN, pero dor ku nan no ta apliká e lei, bo no sa mes ku e kos ei ta den e lei. Ta ora bo bai studia e leinan ke men, ami ta haña ku ta asina tin ku solushoná. Mi ta mira ku mester bin coachesnan den bario, sea ku bo yama nan sociaal werker, bo yama nan coaches, kiko ku bo ke yama nan, hende ku ta kana den bario nota e problemanan, sinta ku e habitantenan, siña nan organisá nan mes. Tin kaminda tin entidat di bario kaba ku bo tin ku hinka den e proseso aki, pasobra tin hopi kos den un bario ku tempu ama lanta, nos mayornan mi a ta limpia vèlt ke koni, ke men nos mester bai siña esei bèk na e bario. Mi ta ripará hopi kaminda di kana e hende no sa Kon e kaminda, kon e ta yega? Ke men e kos t'ei, gobièrnu ta duna e sosten di un ònderstan di prei di Aqualectra, di awa ku lus, bo por haña sosten di kuminda, bo por haña sosten pa bo mucha bai skol, pero e no ta yega, e hende no sa Kiko tin ku hasi pasobra e kos ta muchu kompliká p'e. Ke men, e kosnan ei nos a tuma nota ku tin kosnan ku eigelijk nos tin solushon den e pais kaba, pero ta simplemente no a siña nos hendenan yega. I dos, e sentido di inhustisia ei ba ba tresele òf e hende ku ta hasi pregunta a tresele pa ku Klein Kòrsou, pero e ta eksistí tambe pa tur e pèrmitnan ku tur hende ta haña ménos eigelijk. Nos pueblo mester sinti, pero ami sin ta un tereno, ami sin ta un permit pa mi nogoshi, ami no ta un permit pa masha pikos, mi tin ku warda masha largu. Ke men, ya, ami no sa kon otro hende ta kanda na bario, pero mi sa dor ku mi tabata abogado, mi a traha ku hende, pero Ora ami ta kana bario, hendenan ta mas bien interkambiá riba nan preguntanan, anto nan ta puntra mi kon mi ta pensa di solushoná un problema spesífiko ku nan ta mira den komunidat, eksperensiá den nan bario òf den nan bida. Wak bon, mi tin un par di pregunta pa hasi riba e parti di enseñansa ku nos universidatnan. Laga mi hasi esei, loke bo a kabi bisa einan, E feedback aki nan uta a yega ora pa crea un team den ministerio, no solamente den parti di comunicacion, cu ta bay simplifica pa e hende compronde via digital cua ta e preguntanan. Si bo haci tal, bo por sigui. Si no, bo tin di bay tal pregunta, bo ta haci explicacion pa bo bolbe bay riba pa bo sigui. Di manera cu ta bira mas facil sin cu tin casi Manera ora ami tin di haci un cos no cu e diferente appnan, cu e diferente sitenan cu mi ta bay riba dje, e ta asina user friendly cu si bo pega bo sa unda bo ta bay pero ta trece bo bek di manera cu hende no ta fada, pero ta ora pa gobierno su servicio tambe bira mas miho. Anto e conocimento, con ta haci cu e conocimento ey den forma structura Pa tur loke bo tin di hasi ku belasting, tur loke bo tin di hasi ku finansa, tur loke bo tin di hasi ta bira mas fásil. Pa hasi. Mi ta kere Tito, mester bini ku e konsepto ku Nulana nan ta tin hopi aña awor, nan tin mester e dje mas ku nan a yama Postbus 51. Kiko ku bo mester sa di gobièrnu bo ta subi riba dje i na un manera masha simpátiko e ta hiba bo na e website, e hende, e number ku bo tin mester. Anto si bo hasi esei ya kaba tur hende tin un subrino, un tio, un famia ku ta bira kue e kos ei pa bo, duna bo informashon unda bo mester ta pasobra e ta inventarisá, pone tur informashon huntu i tur kos ta bira muchu mas fásil. Pasobra awor aki hopi bia informashon t'ei, sorry pero bo tin ku bai di un pa otro. Awor Tico mi tin un un yamada ta bai drenta diesunor pero nos tin Marta manera palabrá. Mi ta laga e drenta. Ok, danki Susi. Danki. Marta, bon dia. Bon dia, Bai. Contento ku mi teve so tin un par di pregunta ku ta bini na bo pasobra ya tin hopi esfuerso ariba enseñansa tora mi tende e partido nobo ta papiando di mil multilingual esei ta nifiká ku yen kos dje barko ku a sali kaba pa yega na multilingualismo nan no ta ni na altura di dje ta nifiká nan desk research ta malo pero Mi tin bo, bo a traha komo SK, pero bo a traha komo minister tambe, pero mi sa tambe ku den e forma riba kual komo consultant bo a funshoná. Ta masi bo e promé pregunta ku tur hende ta puntrando, kon nos ta ban traha ku nos universidatnan kaminda no solamente esnan ku ta duna lès i e tipo di lès ku nan ta duna, sino e studiantenan ku ta haña lès, nos por envolví nan den e kantidat di kosnan ku nos mes ta bai tin mester i a familiarisá nan ku esei. No UOC so, sino ICUC tambe. Esei ta promé pregunta pa bo. Bon Tico, bon bon dia. Nos ta tin un tiki problema ku internet, ku ami ku mi computer ku esun di Susie ke men m'a join riba e computer di dje, dus nos ta online si. Bo sa e asuntu di edukashon, na mi kuminsá ku e promé ku bo bisa, e parti di multilingualismo. Hopi hende no ta komprondé kiko esei ke men. Wak, multilingualismo, bo por sali, bo por bisa bo ta e siña un hende kuater lenga. Paso, kuater lenga, un un kachó no por kana den kuater kaminda maske e tin kuater pata. E ta un hen, ta un bestia e ta, e ta kana un kaminda ku e kuater patanan ei. Ke men, nos tin ku pensa ku un hende ta un ser humano ku tin ku siña ku un kabes. E ta biba den un pais, e pais ei tin un manera di atendé ku su hendenan, anto apa saliendo for di e e nan nos bisa di e e parti ke ta, e kaminda ke ta, e konteksto ke ta, e ta wak mundu. Anto na tur pais, ora bo ta den bo pais, bo ta siña e lenga di bo pais na skol, pasobra esei ta e kos di mas serka di bo. Anto despues di esei bo ta siña otro lenga naturalmente pasobra bo ke komuniká ku e mundu eksterior. Awor serka nos, semper e situashon tabata diferente, ku nos ta tin un lenga di nos mes, pero nunka e no a keda apresiá Den e den e reino ku nos ta ta tin komo un lenga di skol. El a keda semper un lenga di kas. Den e edukashon den reino ku nos ta tin kaminda hulandes, tres pa tres siglo tabata e lenga di skol. Anto nos tin ku mantené e pensamentu ku un ta semper tabata asina. Kòrda bon. Nos no a kuminsá semper ku hulandes na skol. Nos tabata tin skolnan na papiamentu, nos ta tin skolnan na hulandes, na ingles i asta na spañó. Ta ora ku e a bira asina ku nos nos edukashon a wòrdu supsidiá dor di Hulanda i lei a prohibí pa tin otro lenga ku no ta hulandes, e ora i numa, mi ta kere na, si mi no ta erá ta na diesnuebe 35, Nos a haña un lei ku ta bisa ku edukashon mester ta na hulandes pasobra gobièrnu tabata supsidiá skolnan. Promé ku esei, skolnan, sigur esnan katóliko, tabata skolnan privá ku sùrnan ku padernan tabata duna lès sin ku nan tabata kobra e muchanan. Pasobra ta tin un un skol di plaka i ta tin skol di pornada ku bou di nan generosidat nan tabata duna lès na e gran mayoria pornada. Anto esei ta nos historia. Awor ban pa e e idea di hulandes a bin e ora ei, anto eri nos lenga a keda na nos bisa ku ni na na plenchi di skol bo no por a papi'é. Awor den transkurso di tempu no ta ami so pero mas hende ku ta traha den edukashon a ripará ku e no ta kumbiní nos yunan. Bo tin ku siña otro lenga, m'a bisa kaba bo ta bo ta un bo ta un ser humano, bo tin ku siña for di e konteksto di bo e promé e momentunan ku bo yega skol, anto for di esei, for di e e konteksto ei bo ta wak e mundu eksterior. Anto un pensamentu asina no ta un pensamentu straño, e no ta un pensamentu out of this world, e ta un pensamentu normal, e ta un pensamentu ku un hende ku ta na kabes ta komprondé. Pero ki nos tin? Nos tin e idea ku nos ta kere ku nos por papia mas idioma ke e ta bai di mes. E no ta bai di mes. Nos ta riparando, por ehèmpel, ku nos ta nos tin yen, nan nos bisa tin yen pensamentu ku ta basá riba ilógika akinan. Ora un mucha siña dos idioma e ta siña mas lihe. Ora un mucha ta chikí e ta siña mas lihe. Sí, ta bèrdat. Ora un mucha ta papia dos idioma, por ehèmpel, su mama ta papia un, su tata ta papia un, e bai e e por e por atendé ku dos idioma, pero su proseso di siña lenga ta tarda mas. Tur mama ku tata ku tin yu ku ta anda ku nan ku dos lenga sa esei. E ta probá den investigashon. Kimen e mucha su proseso di siña lenga, si e tin dos lenga, si e tin tres ta pió, e proseso di siña lenga ta dura gewoon mas. E otro un pensamentu ta ku, ok, e mucha ta chikí, kimen nan mi batia ku mas lenga posibel. Tampoko no ta bon. Ora un mucha ta chikí, e ta siña lenga mas lihé, naturalmente, pero bo tin ku tene kuenta ku bo tin ku kuminsá pa e siña su lenga bon, pa e tin un bon base, un bon struktura mental den su lenga, anto ora e ta kla, e struktura mental ei ta kla, bo ta siña un di dos lenga. Ke men un mucha ku ta na krèsh, ku ainda su desaroyo di idioma no a no a keda fihá, bo no por kuminsá dun'é un di dos lenga, pasobra e promé lenga no ta fiho ainda. Ke men tin momentunan den bida di un mucha ku bo mester atendé kuné pa bo por hasi e, pa bo por yega na multilingualismo. Anto sin konosementu, sin siensia, kòrda bon, m'a doktorá den idioma i mi tin un maestria den edukashon. Ke men, mi no ta papia ku e kèns. Ora ku un mucha ta den e proseso di siña, tin momentunan ku ta mas apropiá ku otro. Anto esei bo tin ku refleh'é den bo edukashon. No, no por otro. Sí, awor, e pregunta, no, mi ta, mi ta di acuerdo que sí, pasobra uh, a purba mo di torpedear e desaroyo di papiamento pa por a drenta den otro idiomanan mas lié, anto e confusion e a stroba cu ni esun ni e otro, anto awor kinan segun e pensamentonan manera na Boneiru, anto mi ta ke bo komentario riba dje. Nos rumannan na Boneiru, minister na Hulanda a disidí ku no ta bin eksamen na papiamentu. Ami tòg bo punto di bista pasobra tin bon relashon ku Boneiru den e e trabounan pa fomentá bo papiamentu. Bon, mi ta kere Boneiru ta hibando su lucha hopi tenas. Nos, mi tin kontakto via Instituto Alsa Papiamentu i e plataforma tambe di organisashonnan ku ta riba nivel di Reino. Nos ta atendiendo ku e problematika aki tambe na Boneiru. I nos nos a papia ku otro en en todo as fin di luna aki mes nos tin un reunion pa sigui papia. Bak, Boneiru ta hibando su lucha pa den e den Hulanda, nos no ta papia di Reino e ora ya, pasobra Boneiru ta un munisipio, un munisipio spesial. Ke men e mester haña komo munisipio sierto afspraaknan ku e por mantené papiamentu i kon e ta bai mantené papiamentu den su komunikashon komo gobièrnu, den su komunikashon na skol i den su komunikashon den komunidat. I tin un grado di aseptashon serka Hulanda te ku awor aki, manera m'a tende m'a tende e minister tambe a indik'é. Pero kon esei ta bai reflehá den e práktika di tur dia, te ainda esei no a sosodé. Ke men di, nan, por ehèmpel, pa bisa bo un un ehèmpel, pasobra e hulandes ta traha sabí. Anto nos mester siña traha sabí tambe. Ke hulandes ta hasi? E ta bisa bo, mi ta aseptá bo idioma, bo lenga, komo parti di bo kultura i identidat, mi ta asept'é, pero kiko e ta bisa? Abo mes bai disidí kon bo ta atendé kuné den edukashon. Komo maestro di skol. Anto bo no por hasié, un maestro no por traha buki, traha programa, traha meta, atendé kuné, evalu'é, no. E bo mester krea e posibilidat, anto bo mester atendé kuné te pa e por keda duna. Meskos ku nos a bisa, por ehèmpel, nos ta bai duna papiamentu na skol, pero nos a para e proseso na Kòrsou pa krea material pa e mucha por haña e bukinan ku e mester tin. Awor aki fo'i 2009 ora nos a para e situashon di enseñansa enseñansa di fundeshi pa e parti di e dos añanan di skol sekundario, kiko nos a hasi? Nos no a sigui desaroyá material. Ke men e proseso tambe ku bo ta ta kera fomentá no t'ei. Ke men di hopi biaha nos ta papia, nos ta bisa, nos ta atendé ku e e pensamentu di multilingualismo, pero dor ku nos no ta komprondé ta ki esfuerso e ta pidi na e na e na esunnan ku tin ku nan nos bisa krea e posibilidatnan pa e por keda ehekutá, nos ta kai atras. Pasobra mi ta garantisá bo, ken ku ta ku awor aki papia di multilingualismo no por keda sin atendé e parti di papiamentu. Anto tur esnan ku na Kòrsou ta bisa ku nan ta papia ingles, na kas, nan ta papia hulandes na kas. Nan a logra, nan a logra kontra bientu i marea. Pasobra tin tin investigashon kla ta bisa ku pa e mucha ku ta papia papiamentu so na kas, semper e ta kai chikí. Ke men tur esnan ku ta papia hulandes, purtuges, franses, whatever, tin un bentaha riba e grupo grandi ku ta papia papiamentu so na kas. Anto e grupo ei ta esun di mas grandi, ta e grupo ku nos tin ku atendé den nos edukashon. Anto e ora ei ami ta mira un partido polítiko ta bisa den su den su programa ku e ta pa idioma papiamentu no ta nesesariamente mester bira idioma di instrukshon na skol. Mi ta bisa ensani mes ke ta papiando. Papiamentu ta idioma di instrukshon na skolnan kaba, solamente ku no ta na tur skol. Anto e ta e ta repartí natural tambe den e e e e metanan ku bo tin. Pasobra tur skol awor aki, shonnan kere mi, esnan ku ta kontra papiamentu tambe skucha bon, mucha ku kaba skol básiko mester por papiamentu i hulandes riba mes un nivel, kualker sea e skol ku bo a bai. Si bo a bai un skol na hulandes, bo a bai un skol na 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 papiamentu, bo a bai un skol whatever, ta e dos òf ingles, E es resultado ta ku tantu pa papiamentu komo pa hulandes bo mester yega na e mesun resultado. Esei e metanan final awor aki ku gobièrnu a a fiha ta bisa. Ke mende kon un partido polítiko bo bisa ku e ta bai ku un programa anto bisa ku papiamentu no tin nodi di ta lenga di instrukshon. Mi ke men bo no sa ki ta andando den bo pueblo e ora, bo no sa ki ta pasando den bo pais, bo no konosé bo leinan. Sí, anto e hecho ku universo pone ku awe bo ta huntu ku mi den programa, anto mi sabi ku bo a skibi un maneho di idioma base investigashon na Kòrsou, ku si nos ke bai na ingles, pero no na ingles parotin, si nos ke move for dje papiamentu einan kreando e vokabulario ku ta permití nos Move den otro idiomanan mester di un maneho. E maneho ei ta traha. Exacto. I e maneho ei ta den implementacion tambe. Laga mi bisa asina, pasobra ami no ke bai pasobra ta gobierno tin cu indica su maneho. Un ta bon pa ami sinta ekinan como un hende politico bai bisa algo riba e maneho di Minister Croes. Pero Minister Croes tin un maneho, tin un plan di implementacion awor aki tambe. Ke men di, tin un proseso ta kanando, manera señora Römer a bisa awor ei, no, tin prosesonan andando ku e e e ministerio ta trahando riba dje i ku ta sigui su proseso. Anto e ora ei, ora ku gobièrnu, e e gobièrnu aki a atendé kuné, señor Rhuggenaath a atendé kuné i minister Croes tambe, pero no ta na mi, no ta mi su prerogativa pa bai papia di e. Ok, no. Pero e proceso sí ku ta andando. Sí, i e ta basá riba un documento científico ku ta marka parámetronan ku bo tin di tene kuenta kuné pasobra bo bisa tini sí, antala no por ta no. A mi hasi bo pregunta. Nos a hasi investigashon dos aña largu, no? Pa yega na e maneho. Dos aña largu ku no ta un kos sin mas ku bo ta bisa ya, m'a tende esaki, m'a pensa, no. E ta e ta un proseso ku a tuma su tempu, el a pasa mas ku un kabinete, anto e no ta un kos ku di un partido, e ta un kos di nos pais. Ke men di, mi ta boga tambe manera señora Römer a bisa ku si bin un minister loke nos mester aprobá komo polítikonan di futuro pa Kòrsou, si bin un minister di enseñansa ke seña un persona ku sa di enseñansa. Pasobra si mi wak e programanan polítiko mi ta ripará hopi kos ku ku ke òf ku ke pa hasi òf ku ke pa kambia, nan no ta kuadra ku e situashon ku nos ta den. Òf e ta den lei kaba òf e no ta posibel òf e ta pone un manera ku bo ta komprendé el robes. Ke men di partidonan polítiko ku ta ke bai atendé ku enseñansa ku ta un prioridat number un mi ta kere pa nos tur, mester ta konsiente ku un ta asina asina bo ta yega kambia i bisa kos, tin un proseso andando i den e proseso ei nos mester bai fiha kon nos ta bai atendé ku e futuro di nos pais. En bista ku hopi Partido tin e tema di turismo tambe riba nan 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 programa. Mi pregunta ta, ta necesario pa un caminda den e ministerionan pafó di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte crea un instituto di capacitacion profesional of turistico hotelero? Bon, mi mi tin Shon, mi mi tin e impreshon ku ya kaba nos tin programanan di hoteleria riba nivel di hbo na universidat. Segun mi ta kòrda, mi no sa pasobra hopi bia e prosesonan ei nan ta kuminsá por ta nan ta para. Nos tin tambe na nivel sekundario, es desir SBO, ku ta dirigí riba hoteleria i turismo. Ke men loke nos mester hasi ta, i mi ta kere fervientemente den esei, ku E e programanan mester ta mas dirigí riba nos nesesidatnan. Ke men un programa di turismo por ehèmpel, serka nos mester tin hopi énfasis riba e parti di idioma. Por ehèmpel, si bo ta traha kòki por ehèmpel, mester tin un tiki franses den bo kò den e aspekto den e e enseñansa pasobra bo mester sa ki ta un bouillabaisse. Bo mester sa cierto, como ta bisa, Terminologia. Comida internacional cu ta basa riba e cushina frances. Y bo mester sa e tambe den otro lenga, pero eynan bo ta mira cu frances ta un rol hopi grandi. Nos ke bay den un direccion di un turismo mas amplio, por ta nos ke cue un turismo aleman. Por ta nos ke kue un turismo di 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 nos region. Ke men di ora bo ta bai den e direkshonnan ei, bo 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 pensamentu mester ta kon mi ta traha un programa di edukashon ku pa e momento ku mi ke mi tin hende ku por atendé kuné. Anto esei esei so no, mi hendenan ku ta trahando kaba Kon mi ta guia nan, kon mi ta coach nan pa si bin un turista, por ehempel, si bin un grupo di turista, digamos, na Avila, anto mi tin kuater hende standby ku ta bai Avila train e hendenan, ku ta bai, e ora nos a mira, no, na tin un grupo di turista spañó ta biniendo Hyatt, Hyatt tin otro nomber, segun mi. Por ta, el a cambia di nomber, mi ta kere, pero nan nos bisa e haya di antes. E haya di antes ei ta bai Yama Sandals, Sandals ya. Ablief? E yama Sandals awor, Sandals. Sandals, si. Un grupo grandi ta biniendo Sandals di Francia, um, anto ta hendenan ku ta den e mundu kulinario. Tin un, tin un konferensia. Mi ta be, bai einan train mi hendenan pa nan por yega na e nivel ei. Esunnan ku por, nos ta duna nan e pida ku nan mester. E kòki por papia un tiki franses, e hende ku ta sirbi mesa por bisa um, l'addition pa mi parti, e parti di, e parti ku nan mester sa. Anto poko poko bo ta kria hende ku ta fleksibel. Hende ku ta kla pa siña, hende ku ke sirbi na e manera ku e kliente ke keda sirbi. Pasobra tin ora, por ehèmpel, mi mes ta bai un hotèl, anto bo ta wak na mi kara ku mi no ta turista. Mi ke men, bo por kere ku ami ta papia spañó òf un otro lenga si ami bisa bo bon dia. Pero e e trahadó ta keda den su, komo ta bisa, den su empeño pa papia ku mi ingles òf spañó. Ke men, e e e tipo di fleksibilidat ei mester bin serka e hende. Si ami papia papiamentu ku bo, bo no no bin atendé ku mi den ingles. Pasobra mi no por papia ingles, mi no ta, mi mi ke mi por papia ingles, pero mi no ta un nativo di ingles, anto mi no tin gana di papia ku abo ku ta un hende di mi propio pais. Ke men, bo mester por atendé bon ku e parti ei den bo turismo tambe. Anto, si por ehèmpel bo tin un un. un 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 manera, un instituto, manera un fefe ku nos ta tin, ku ta esun ku na momento ta lanta kurso pa hende, e ora bo tin un organisashon ku por hasié. Anto kos ku bo por hasi un dos tres na e momento ei. Ok, anto nan mester para un rato riba kultura, pasobra tin bia den e kartera di enseñansa, siensia, kultura i deporte, kultura i deporte ta keda manera skondé. Mirando ku awendia e balor di ta un patriota, un amor pa e patria, un konosementu di nos historia, di loke ta nos balornan, ku nunka mester kaba pasobra semper bai nos por siña mas. Kon abo ta mira kultura den e rediseño di e turismo pa nos hendenan por tin mayor chèns pa por brinda servisionan nobo, produktonan nobo, kaminda nan no ta gana minimum loon so, pero ora e mester tra traha na e persona ei pa e por apresiá i komprondé kon komprondé i apresiá su historia, su balornan kultural tangibel i intangibel. Bon, kultura e esensia ku bo bisa intangibel, no? E bo no por bo no por mishi kuné. Anto mi ta haña ku turismo na Kòrsou, si bo kompar'é ku por ehèmpel esun di Ruba, nos turismo hopi tempu i delaster tempu sigur tabata dirigí mas riba presentá Kòrsou komo un un lugá ku bo ta bai ku ta úniko. Bo no ke ta na Kòrsou Anto bo ta bo ta bo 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 ta prono bo ta pidi hendenan pa bin come hamburger pa e desayuna American breakfast. Bo mester promove e ora ei ku algu ku pa ku pa e turista ta nobo. Por ehempel, ora mi bai Jamaica, mi ke come Jamaican breakfast, mi ke come ackee and salt fish. ku ta un kuminda típiko di di Jamaica. Ora mi bai Haiti, mi a bai Haiti, e hotel di mas karu na Haiti tabata kompletamente yená ku obranan di haitiano. Ke men di e e entrada ta ta Haiti, anto no kere bo, tin artista super super internashonal na Haiti, pero e entrada ta Haiti, bo ta haña anto e kuminda tabata ku tabata tin naturalmente kosnan ku bo por a kome manera webu etcetera pero tabata tin riba mesa sòpinan haitiano, kuminda haitiano, anto esei mi ta sinti falta di dje den nos hotelnan. Poko poko e ta kambiando pasobra mi manera Avila a kambia su pensamentu pero bo mester bai haña un funchi hasá. Bo mester bai haña un sopi mondongo. Bo mester bai haña un sopitu. Poko dia mi ta duna lès di papiamentu, mi hulandesnan, mi ta mi ta bisa nan, mi ta duna nan kultura di Kòrsou, m'a bisa un sopitunan di mar, waar kan je dat eten? Mi di kuné, tabatin un lugá ku ta bendé, ku ta e lugá ku tabata e e e e lugá di para i mariposa ku ta keda riba e kaminda di bai banda bou, seka banda di Landhuis Pannekoek. Nan tabata bendé. Pero awor aki bo ke pidi un sopitu, tin yu Kòrsou mes ku sa kita un sopitu. Ke men bende nos pais nos frutanan, por ehèmpel, un mespel, mi tin un un kurá ku dos pal di mespel ku ta basha henter aña, pero bo no ta haña un mespel si bo ke bai kome algu di Kòrsou den un hotèl. Ke men nos mester ta mas, si nos ta produsí akinan fruta, bèrdura, anto nos bendé ku nos hotelnan, nos nos hendenan ku ta traha e e pasapalonan, e kumindanan tambe ta benefisiá. Kòrsou. Òf mas sali for Venezuela. No, bo mester haña algu ku ta tipifiká e pais. Anto, nos mester bai kada bes mas tantu den e direkshon di ofresé nos kultura. E hendenan ku ta toka den e muzik, e hendenan ku ta baila den e den e lugánan, nos tur tin ku haña trabou dor di esaki. Ami ku ta lingwista, Mi mester haña un chèns, por ehèmpel, pa e pa skibi e partinan na papiamentu pa hendenan por bisa, ok, this is the language they speak, it sounds so much like Portuguese to me, what language is it? Ke men, bo mester haña e esfera di e krioyo di Kòrsou, pasobra Nos ta úniko den Karibe, kere mi kere Dios. Ma bai e e uniqueness ei, e unisidat ei, e kos ei nos tin ku bai bende muchu mas tantu. Nos no tin ku bende. Aruba, nos tin ku bende Kòrsou, nos no tin ku bende Boneiru, nos tin ku bende Kòrsou. Anto Kòrsou mester ta algu ku nos por denominá pa nos mes. Kòrsou ta tal, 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 tal. Ke men esei mester bira e parti di nos turismo mi ta kere. Sí. No, ta bon ku a bisa esei pasobra un di e puntonan klave ta ku tin bia nos mes un konosé nos historia, pero esei no ta kita ku mundu sí konosé nos héroenan. Anto, en bes di kaba buska merkado, mi ta hasi mi mes e pregunta, na unda nan konosé Brion? Na unda nan konosé Piar? Anto, mi ta bai Pero mi ta bai mas leu ku bo, mi ta bai mas leu ku bo. Nos tin hendenan ku tabata top den na mundu, den mundu di deporte, ku nos mes no konosé, pero ora bo bai Costa Rica tin un kaya dediká na dje. Mi ta kai riba su nomber awor aki, Orgilio Hato. Nos tin nos tin landadó profeshonal, nos tin masha tantu hende yòn awor aki den e mundu di deporte. Nos tin artistanan, imaginá bo ku un hende manera Ced Ride, un hende manera Chin Behilia, hendenan ku riba riba esenanan mundial, esun di esun mas yòn awor aki e ta kanta bachata, Efrem Jay. Efrem Jay. Efrem Jay. Nos tin artistanan top ku ku ta ku ta ku ta riba na mundu. Anto nos tin ku bai mira esei komo e kultura di nos pais. E e bienalnan ku tempu mi tabata den gobièrnu, e bienalnan ku ku ta keda tene di di riba tereno artístiko, nos tin masha tantu artista tòp na Kòrsou. Ke nos tin ku bende nan pa nan tambe bende. Korekto, anto ora ei, anto ora ei. Artistanan top, nos tin ku bende nan. Pasobra bo yega Kòrsou, bo tin ku bai e atelier di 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 Kirindongo, esei mester ta parti di bo turismo. Bo tin ku bai, por ehèmpel, e e e e loke mi ta haña masha bunita, si bo ta ku mucha, bo tin ku bai e lugá kaminda nan ta hasi, e muchanan ta traha ku, komo ta bisa, tur sorto di, e museo di mucha. E muchanan ta tra, ma bai einan ku mi ku mi dos nietonan, nan no ke bai kas. Ke men nos tin ku bai bende mas e kosnan ku nos tin, nos kas di pali maishi, nos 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 kuminda ku bibidanan. Ora e hendenan bai por ehèmpel landhuis landhuis banda di Westpunt ei, Mi ta kòrda e nòmber di e landhuis, pero e landhuis banda di Westpunt, ku tur e kasnan di e kasnan di katibu rònt di dje, mester tin un baile einan, mester tin e mester tin ora hendenan bin, mester demostrá kon Tula kana, henter e ruta Tula mester bira parti di nos di nos di nos manera di presentá nos mes. Loke a e e henter e parti ku ta traha ku e mangrovenan ei tras, mester hinka e e parke di Tula den dje. Pasobra nos no mester kere ku pasobra Tula ta ta katibu ku e ta pretu no ta parti. E ta parti di Kòrsou. Meskos nos tin Pedro Luis Brion ku ta e parti ku ta nos bisa e parti e e herensia blanku, nos tin e herensia pretu, nos tin e herensia indjan, nos tin gròtnan hahato. Kiben, nos tin ku bai wak e diversidat di nos pueblo, anto wak e di bende e diversidat kultural ei. Anto ami ta haña te ainda ku ora bo wak Kòrsou, bo ta wak pafó, bo wak di pafó, nos ta bende playa, nos ta bende solo. Anto henter Caribe ta playa cu solo. Sí, pero bo a trece un par di punto clave einan, pasobra ora bo bay match, no? Anto bo ta puntra ken si conoce su historia bon. Tur e catibunan, hende asi catibu cu a wordo transporta pa e cotton belt mericano, cu no ta catibu awoki, cu tin ta miyonario, tin cu ta middle class pudiente, ta interesa den nan cultura, ta interesa den e Black Lives Matter, lo ta interesa pa invita nan bin wak si no ta fe Kòrsou na sali, pero yori manera bo ta bisa, bo ta habri henter un gama di preparashon dje poblashon pa por dramatisa tula, hasi diferente kos pa hende deskubri ta kon e kos Tristu e a tuma lugá, pero si nos Poco laga. Nos mester dun'é e elan ke tin. Por ehèmpel, a palabra asiento, no? Hopi hende no sa. Un asiento ta ta kaminda ta bende katibu. Ke men di bo tin ku bai, nos ta ta tin e museo ku un hulandes a bin traha un museo na Kòrsou over di sklabitut. Mi ke men di no. Kon por ta? Kon por ta? Awor e ta un doló grandi pa nos i ami ta gaña bo. Ami a yega di bai lugánan na Hamaika i na Merka kaminda bo ta wak e e e pasado anto nan ta papia over di ta sinti hopi doló. Mi no por pari nan un bia mes e kos a yena mi asina tantu ku mi no por a keda skucha. Pero nos tin ku pasa e doló ei sí. Nos tin ku pasa e doló ei anto transformá e doló ei den algu ku nos ta kapitalisá riba dje. Pasobra esei ta krea bo pasá, hil bo pasado dor di krea un manera pa bo pueblo, pero tambe pafó di bo pueblo atendé kuné. Anto, nos ta drenta den e punto ku nos mester por hasi ku nos hendenan komo anfitrion ta entretenedor i bon komunikador. Por ehèmpel, e echo ku nos tin miedu di hulandes significa ku mi por dominá hulandes. Anto ku mi por gaba yunan di Kòrsou ku a dominá hulandes ku rònt Hulanda a lesa su buki ku ta Frank Martinus Arion changa ke si di ku su bukinan. Significa pero nos mester konosé e eskritor ni pero den un forma mas simplístiko di manera ku hende no ta haña ku un buki pa lesa sino ta haña ku un personahe ku a nifiká algu ku e por kapta, anto sistematikamente amplia e konosementunan. Literalmente otro enfoke den turismo. Pregunta. Sí, pasobra wak, skibi buki na na Antillas, na Kòrsou, na Aruba, Boneiru, ku ta skibi na hulandes. Pasobra kiko, resientemente un mucha muhé, Severina, a skibi un skrepsi, anto ki el a yega na dje? El a wak skola na Hulanda, anto el a mira ku skola na Hulanda, e skolnan ku el a wak anto, mayoria di e materia ku e muchanan ta lesa ta skibí pa un hulandes. Ke men di e diversidat ku tin den e kultura hulandes e tabata sero punto sero punto sero un ku tabata mustra e diversidat ei. Anto e ta konta pa nos tambe. Si nos tin ku lesa na hulandes, nos ta lesa loke tin na di e literatura hulandes. Meskos ku bo ta lesa na spañó, bo ta lesa na ingles. Ke men, nos hendenan ku ta lesa, ku ta skibi na hulandes, ta skibi for di nos konteksto. P'esei un mucha ku ta na un skol sekundario gusta lesa mas, bo ta lesa mas lihé Frank Martinus, bo ta lesa mas lihé Mijn zuster de negerin, ku ta e buki di, un buki di Colado Debrot, anto of e muchanan mas chikí ta lesa e bukinan di Miep Diekman, pasobra e bukinan ei ta ami a lanta na ku hulandes di Miep Diekman. Ke mende mi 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 ta kòrda ku mi a lesa despues ora mi a bai bira grandi mi a bai lesa otro buki tambe, pero promé bo ta lesa den e mundu ku bo konosé. Ke men un ta asina ku nos mester solamente haña buki na papiamentu, nos mester haña buki ku ta papia di nos Konteksto. Anto tin hopi, ama ama kuminsá lesa spañó por ehèmpel hopi chikí, mi ta lesa buki na spañó, pero ta e kultura di aki banda. Anto ora mi a bira grandi mi a ripará, ok, tur e kos ei mi a haña, pero mi a haña nan na spañó. Ke men, nos mester bai ta mas konsiente ku lesa ta un akto di akumulá e kultura di e pais tambe. Ke men, nos mester sòru pa nos muchanan lesa, pero lesa tambe mas amplio, lesa mas ku solamente den e bukinan di ku nan ta ofresé bo na skol. Pasobra ami ta ta lesa, m'a lesa biblioteka, biblioteka kab'é lesa mas. Ke men, nos skolnan tambe mester bai amplia den nan eskoho di kiko nan ta pone pa e mucha lesa. Pasobra tin hopi mas literatura ku ta available awor aki na skol. Anto e ora bo tin ku krea un konteksto mas hanchu ku solamente e hulandes, hulandes, hulandes. Pasobra tin buki bunita di Karibe tradusí na hulandes tambe. Laga mi komo dia 21 di februari ta dia internashonal di UNESCO ariba lenga materno, laga mi hasi mi pregunta ku tin bia hendenan ke kabi komprondé. Na mundu tin idiomanan materno, idiomanan ku ta bai desaparesiendo, anto ta p'esei UNESCO, 197 pais, ta bisa e importansha i ta super orguyoso ku nos a logra mantené e idioma papiamentu apesar dje kolonialismo hulandes. Bon, nos ta, nos na mundu ta hopi úniko. Dikon? Pasobra nos no a nos a biba den un situ nos ta biba ainda den un situashon semikolonial, pero en todo kaso nos ta outónomo. Nos pais, hopi bia ora bo ta riba nivel internashonal nan no ta komprondé. Nan ta kere un pais ku tin su mes lenga, su mes bandera, su e ta den un pais kompletamente riba su mes, dikon kiko ku outónomo ei ke men? Ke men hopi bia bo tin ku splik'é ku bo ta biba den un reino. Pasobra e paisnan ku ta mantené nan mes den un reino, por ehèmpel e reino ingles, esun franses, hopi bia franses den e situashon franses E hendenan ta un, e e islanan den Caribe ta un municipio. Pero esunnan ingles ta autónomo, pero nan ta acepta si cu tin un, e rey ta e, e esunnan nos bisa e cabes di e gemeenebest cu nan ta den cu Inglatera ei. Seca nos e ta otro. Serka nos, nos tin un parti outónomo, un parti ku Hulanda ta atendé kuné, ku ta nos nos asuntunan eksterior, nos nashonalidat ta hulandes. Ke men di kada un di e paisnan tin un otro un sintimentu pa loke ta toka e relashon ku e e kolonisadó. Serka nos, banda di esei, e kolonisadó nunka no por a kambia e echo ku nos ta papia papiamentu. Pasobra esei ta e forsa di papiamentu, e forsa di Kòrsou. Ora ku e hulandesnan a yega Kòrsou, ya kaba e lenga a ya kaba e lenga tabata formá. Anto mi por bai den e historia bisa dikon, pero asina ta. Sientífikamente el a keda probá ku na dieseis 34, ora ku e hulandesnan a yega, ya kaba e lenga tabata formá. Anto ki bahaña ku ora e hulandesnan a yega nan no por a kita e Nan no por a kambia e lenga di e hendenan na ku ta ku e hendenan tabata papia. Anto den e otro paisnan ku ta ku na mundu ku tin lenganan krioyo esei no tabata e kaso. Einan no ta tin niun lenga ku no a keda riba nan mes, ku esepshon di un par ku a nan a hasi nan lenga nashonal ku ta esun na Malta por ehèmpel, si e ta komparabel ku esun di Kòrsou. Pero mayoria Tin lenganan ku ta nos bisa ingles ku un krioyo ingles, franses ku un krioyo franses, spañó ku un krioyo spañó. Ke men seka nos dor ku nos ta papiamentu ku tin un base purtuges, afrikano i hulandes ku ta un lenga germániko, nunka esei no a drenta den otro. Anto esei a pone ku nos lenga por a krese Sin ku e hulandes por ta tin influensha riba dje. Al kontrario, nan a krese asina aki. Ke men, ora ku hulandes kier a enforsá su mes riba papiamentu, e mester a hasié via edukashon. Pasobra un ta tin otro manera ku bo por a hasié. Pasobra sosialmente, hulandes no a nifiká nunka algu na nos islanan. Anto, si mi bisa nunka, mi por pone den lèter kapital, nunka. Marta Yori, un pregunta. Amos a mira Suzy Remer bou di bou di cabes di Marta, ta pasobra e ta riba e computer di Suzy Remer. P'esei mi ta pone de bes en cuando Marta, pero tur hende sa ken ta Marta. Marta Yori, nana, lo mester bin un ley nobo cu ta structura financiamento di scol un dia? Un ley, un ley nobo, wak tin ley caba cu ta financia structuramento di scol, pero nos ta mara atrobe na e leynan Hulandes. Den Caribe, un scol, un gobierno subsidia scol di gobierno. Tur scol cu no ta di gobierno no ta haña subsidio. Esei ta Caribe y mi ta kere mundial tambe. Pero seca nos, nos ta mará na e situacion Hulandes, caminda ta tin henter un guera entre e catolico cu e protestantnan cu a dura ochenta aña y cu na fin a resulta cu a pone educacion, nan nos bisa pa tin igualdad di educacion, anto pa no e guera di religion e stop, a indica cu bo ta gobierno ta subsidia skolnan di tur religion. Anto esei a pone ku nos nos leinan di skol ta basá riba e echo ku kua i kua religion ku bo tin, gobièrnu ta obligá pa supsidiá bo igual ku su skolnan públiko. Anto ta algu ku mi ta kere direktivanan di skol di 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 mi konosementu di enseñansa ku mi tin ta hopi komo ta bisa ta sinti nan hopi menasá si bo levemente bisa mes ku bo ke bai kambia e lei aki. Pasobra e ta mará na konstitushon hulandes, anto e ta mará na konstitushon di el a el a keda ripití den e konstitushon antiano i awor mi ta den e konstitushon di Kòrsou. Ta un aspekto di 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 di. atendé kuné anto bai bisa wak mi no mi no sa si ta algu ku bo ke bai hasi òf ku bo lo bai hasi, mi ta kere ku maske e lei òf kon e lei ta, nos mester traha huntu pa drecha enseñansa di Kòrsou. Anto bo no tin ku bai hinka bo esfuerso den kambia un lei sin ku bo tin e garantia ku huntu bo ke pa e lei ei ta favoresé bo pais. Ke men, bo tin ku bai papia, bo tin ku bai atendé ku bo edukashon, anto sòru pa tur hende ta huntu ku bo. Anto si den e huntu ku bo ei bo ke kambia lei, e ora e lei ta posibel pa kambia. Pasobra edukashon ta asina, no tin kos ku abo so komo partido òf abo so komo minister ta ta kambia. Den leinan ta pará mes ku si un minister ke bai kambia lei di edukashon, e mester konsultá ku tur e partnernan den edukashon, e mester konsultá ku tur e aktornan den edukashon. Si no e lei no ta pasa. Ke men, e ta un e ta un proseso ku nos tin ku pasa den dje si nos ke bai kambia nos leinan. Pregunta, Enseñansa liber, enseñansa gratis, unda AP ta para riba e dos konseptonan aki? Bon, nos kuminsá pa enseñansa liber. Pasobra e palabra liber ta bisa ke ta por nada, no ta asina. Enseñansa liber a bin den e pensamentu di e gobièrnu anterior ku a pensa ku te ku skol sekundario Bo mester por, un mucha mester por bai skol sin ku gobièrnu, sin ku e mayornan tin ku paga. Ta un pensamentu ku bo por tin. Pasobra na Bolivia, por ehèmpel, edukashon ta kompletamente por nada te ku, te ku, te ku universidat. Ke mende nan a pone, en bes di pone na skol básiko, e gobièrnu anterior a hib'é te ku skol sekundario. Anto, pa esei, nan a, esei nan a yama enseñansa liber. Promé ku esei, bo tabata tin te ku skol, skol básiko, anto enseñansa sekundario, bo tabata, gobièrnu ta supsidia sí, pero pa bo bai skol, mayornan tin ku paga un tal montante, anto e muchanan ku no por paga òf e mayornan ku no por kostehiá esei, tabata haña supsidio di gobièrnu. Ta un pensamentu e ta. Awor, e pensamentu ei, mi ta puntra mi mes si awor den e temporada aki, Kon nos lo evalu'é? Nos ta sintá ku un presupuesto ku hopi ku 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 hopi reto kon nos ta bai atendé kaba ku loke nos tin. Anto tin hopi bos ta bai ta di e pueblo mes ta indiká ku bak ban atendé ku enseñansa otro esunnan ku por paga laga nan paga tambe. Kimen mayornan ku tin mas, laga nan paga mas. Kimen ta un pensamentu ku den e mundu awor bo por bai kontraponé ku e enseñansa liber ku ta tin. Pasobra no lubidá, nos a kambia nos enseñansa hopi den transkurso di tempu. Nos ta tin tambe GLOA ku GLOB scholen, ku ta skol, nan nos bisa pòrnada ku skol i plaka. Den un temporada. Ke men skol i plaka bo ta ta paga, anto e skol ta bai te tiende klas. E skolnan otro ta ta bai te zevende klas. Ke men mientras nos pais tabata kresiendo, nos a bai a bira yega na un situashon ku gobièrnu ta paga kasi tur kos, pero ku gobièrnu por. Anto esei ta un diskushon ku bo mester hiba huntu ku e otro partidonan den koalishon pa bai wak kiko gobièrnu ke garantisá su pueblo. E ke bai te ainda te skol sekundario manera e kaso ta awor aki. Anto ku skol sekundario nos ta papia di tur VSBO, di tur SBO, nos ta papia di IFE, nos ta papia di di tur e skolnan akadémiko, dus Radulphus, Maria Immaculata ku Peter Stuyvesant. Nos por karg'é, anto e ora nos hiba e diskushon ei nos por yega na un kontesta anto bisa no, nos ta bai bah'é atrobe teniendo kuenta ku e posibilidatnan di nos gobièrnu. Kiben ta un diskushon ku mester bai hiba riba e tereno aki. Pero si, si bo bisa esei, garantisá si ku loke ta enseñansa básiko ku bo ta hasié bon. Pasobra awor aki nos tin enseñansa liber, pero e skolnan básiko ta sufriendo, no tin material, no tin banki, no tin sufisiente sèn pa kubri e parti di digitalisashon pa tur skol. Ke men mester bai repensá e totalidat aki anto wak te kaminda ku gobièrnu ta garantisá Loke e por garantisá, anto kon bo ta bai atendé ku bo pueblo pa bo bai atendé e parti ku ta kaminda bo ta bisa, bon, esaki mi por karga, esaki mayornan por karga, ban nivel'é, anto kon nos ta bai atendé ku e mayornan ku no por paga e montante ku bo ta eksigí pa skolnan sekundario. Bon, mirando ku 40.000 hende ta kasi sin trabou einan, e chèns ku ta bai bin hopi verschuiving ta masha tiki. Ta mas e pregunta. Mi yu ta mi ta paga 7.000 pa pa un opleiding di di SBO. Ke men di un ta un ta tiki sèn. Ta mas e pregunta, digitalisashon kon lihé anto kon kostoso esaki ta anto tresé den relashon ku e landenpakket. E landenpakket hasi manera un tin nada den enseñansa ta wou ta ban harma tur kos. Ke desir di mi ke bo kontestá tambe den e kuadro ei. Wak, pa e landenpakket mi tin un solo frase. Tres hende, anto e nos lider lider politico di pen a bis'é, tres hende no no por goberná tur kos den un pais, anto enseñansa sigur ku no. Pasobra bo ta bai den e situashon di un un idea manera un WIC. Pasobra bo ni e bo no ta goberná bo mes, ta un trio ta bai goberná bo pais. Anto, promé ku m'a drenta pen kaba, mi tabata den e grupo di hendenan ku ta atendé ku enseñansa na Kòrsou riba nivel haltu. Hopi hende, un par di hende, sigur dies hende, nos a bin ku un pensamentu serka e minister kaba pa bis'é ku nos ta kontra e manera ku ta atendé ku enseñansa den Landenpakket. E minister Rhuggenaath, e sa, mi tabata parti di dje. Ke men awor aki ku mi ta den politika i ku mi tin e sosten tambe di partido pen i di i di Suzy Römer ku su pensamentu kon ta bai atendé ku e parti di di koho den nos gobièrnu di futuro, mi ta kere ku pa mi mester saka koho, mester saka enseñansa for di koho, mester saka tur kos ku ta di nos for di koho. Anto e renegosiashon ei maske mi ta tende yen hende bisa ku no por, ku nos no ta hasié, nos tin ku mester di tin e kurashi pa hasié. Pasobra si bo kòrda bon, den un temporada ku nos a haña, Susi tabata den gobièrnu i el a haña un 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 dokumento pa algu ku e no tabata eens kuné, el a skere dilanti tur hende. Ke men di, nos komo pen, sigur ami, i mi ta kere Susi tambe komo lider di nos partido, nos lo ke renegoshá, nos no ta kontra di yudansa. Ok, nos ta haña ku den e sistema ku nos ta biba den un reino, asina el a wòrdu interpretá, met de wil om elkander bij te staan, pero ta steunend op eigen kracht ta e promé parti di dje. Ke men di, bo no por bin Den un lema asina ku nos tin den Reino, bin pone mi riba rudia, baha mi kabes abou, anto yama e kos koho, anto kue mi kabes abou. Ke men di, nos mester ta konsiente shonnan ku bo bo mester tin e e hopi hopi hende ta bisa wak tuma e sèn no ta nada. No, e ta un ongekend onrecht ku Hulanda ta hasiendo ku nos. Ongekend. Pasobra meskos ku el a hasi na su pais ku hendenan Nan nos bisa di ku ta bini di e paisnan aki, otro paisnan na mundu ku el a pone asina severo riba nan, te ku nan gobièrnu mester a kai, nos gobièrnu ta komprondé ku loke nan ta hasi einan, nan ta hasiendo ku nos pais. Nos no por asept'é e manera e ta. Si no mi yama, si no su, si no yama su. Anto hecho ku bo a traha sekretario general, E sifra ku nan ta swai kuné, nos ta haña 60 mion. Peanuts! Pero nan mi hasi mi pregunta, 60 mion pa drenta. Sí, sí, wak, nos tambe tin riba presupuesto hopi sèn, mi sa di dje, pasobra mi a traha komo komo sekretario general pa nos bin ku un proyekto di digitalisá enseñansa. Bo mes tambe ta ta parti di dje pasobra bo tabata traha den komunikashon e tempu ei na ministerio. Ke men solamente ku ta tin yen, ora bo ta papia di digitalisashon no, bo ta papia di hopi interes tambe, hopi interes. Pasobra bo tin kosnan pa bende, bo tin sèn pa haña, anto ta ta hopi sèn, pasobra skol ta skol ta un ta un si bo pone internet na tur skol ta un pakete grandi. Si bo bin ku programanan digital, si bo bin ku blended learning ta paketenan grandi. Ke men einan bo tin ku ta hopi sigur ku bo no ta laga korupshon drenta. Bo tin ku ta hopi sigur ku bo ta traha pa tur hende haña e mesun chèns. Anto mi ta kere ku hopi di esei tabata tabata falta pa nos por yega na un programa bon i te ainda ta falta. Ke men mi ta kere pa digitalisashon nos lo mester pensa hopi bon ta kiko nos ke. Bo no tin ku bai muchu sofestiká. Por ehèmpel, mi ta kòrda ora ku den Human Resources a bin ku e programa SAP, ku ta hopi sofistiká pa Kòrsou, nos a bin kuné tòg, pero en resultá, i i i i si bo por ke un Capriles Clinic, por ehèmpel, ku tur kos aden, pero bo mester por bib'é tambe, bo mester por want'é, bo mester por mantené. Ke men di, nos mester bin ku pensamentunan ku ta pas den nos den nos situashon. Pensamentunan ku ta mas di nos i nos mester traha tambe mas ku open source programs, ke men di programanan ku ta por nada, programanan ku ta gratis, ku nos por nos por traha na un manera ku e ta kosta ménos sèn. Pasobra si nos bai ku Microsoft, ku otro kompanianan grandi, ki ta e resultado? Nan ta nabe por nada na kuminsamentu, pero asina bo sigui bai, bo tin ku bai paga. Anto ora bo bai paga, bo ta mará na dje kaba ke men bo no por bo no por negoshá mas un preis mas abou. Anto tin den mundu, sigur den e mundu di paisnan den desaroyo, tin hopi kompania ku ta trahando ku programanan open source, nos tin ku bai haña nan, nos tin ku bai pensa riba nan, atendé ku nan, anto sòru pa nos haña un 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 nos haña hendenan, nos software engineers, nos mes hendenan ku por yuda nos bin ku un programa ku ta mas ku ta mas kumbiniente pa nos, pero tambe mas barata i ku nos por kosteá i ku nos por keda mantené. Pasobra un un programanan manera esunnan di Microsoft, bo ta hañ'é, pero bo no por drenta den dje pa bo mes kambia kos. Ke men, si e si e pega òf si e daña òf si bo dato ta pegá ei den, anto bo ke bai hasi algu otro, bo a pèrdé. Pero si ta open source, e meneer bai, otro ta bin, e ta drenta, e ta sigui ku e trabou. Ke men, e tipo di kosnan ei, e tipo di atendementunan ei ku ku digitalisashon, mester bin diskushon riba nan. Nos mester ta mas habrí. Anto ora ku mi tabata sekretario general, por ehèmpel, Esei tabata e diskushon. Mi tabata riba e liña di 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 pensamentu pa atendé ku e kosnan riba un liña di open source, pero tabatin otro pensamentu, bo mes sa, mi no ke bai den dje awor aki, pasobra esei ta pasado, ku a pone ku ya, e e proseso no a kana. Ora nan laga mi para un rato ketu mi ta mi ta mi ta poste pasobra hendenan ku si a move mi ta duna aki nan un para un rato ketu riba un A Suarez pasobra e si a keda apoya hopi bia na prijsnan abou of helemaal programanan gratis pero tin e kosnan ata kucha di otra banda a bin ku totalmente un revolushon gana e premio no bai pa gana e premio ta e hendenan ku nos ke tene afo. Si a sigui move mientrastantu ku gobièrnu no a move, ministerio no a move, ekspertonan no a move. Anto ta mi ta mi ta pone akinan loke Denzi Denzil Denzel Baker si ta pasobra ta su mama ta konsertista Denzel. Kurason tin sufisiente software engineers kuminsá buta e data di gobièrnu disponibel pa nos, e komunidat mes ta solushoná tur problema ku tin. Ata esaki no Mi, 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 bueno, esei ta e kos, gobièrnu no por pone su data disponibel pa ken ku ta. Nos tin ku bin tòg ku maneranan komo ta protehá dato di bo komunidat. Ke men di, bo, nos, nos ke traha ku um, open source, pero nos mester papia i diskutí kon bo ta bai hasi ku e datonan, pasobra bo no ke bo datonan di hospital, por ehèmpel, ta riba kaya. Bo no ke bo datonan di edukashon ta riba kaya. Bo ke, bo ke por, bo, bo ke por bisa kiko bo ta hasi habrí òf kiko no. Ke men, e tipo di kosnan ei, nos ta pensando riba dje, por ehèmpel, pa loke ta toka idioma. Kon bo ta bai atendé pasobra loke bo ta bisa di E. Suarez, ami ku mi kompania, mi ke papia di dje awor aki paso mi no ke has tres esei aden, pero dor ku abo a bis'é, wak, nos ta traha henter un database kon pa organisá papiamentu i hinka palabra di papiamentu pasobra nos no tin nada, no tin un dikshonario. Kibè nos tin nos tin un proseso ku ta andando ya kaba mi ke dies aña asina ku ku yudansa di UNESCO i nos mes nan nos bisa posibilidatnan mi kompania esun di Ace Kòrsou Habrí ku ta un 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 fundashon ku ta atendé ku proyektonan di open source nos ta traha huntu pa traha un database pa papiamentu. Ke men, tin kosnan ta sosodé, mi ta duna Denzel tur rason, kaminda bo tin ku pone e data disponibel, pero a dura nos dos aña pa nos haña e dato di FBI pa nos por set up e e e database aki. Ke men, bo tin ku bai yega na akuerdonan ku gobièrnu kon bo ta atendé ku e datonan, e data, pasobra. Un ta asina asina bo ta ku e data duna. Pero mi ta kere ku nos tin ku papia, nos tin ku diskutí, nos tin ku wak ta kon, anto huntu ku nos hendenan, pasobra nos tin hopi hende, software engineers na Kòrsou, ku nos por bai bin ku programanan ku pa enseñansa ta mas barata, mas efisiente i ku on the long run por sòru pa e digitalisashon ku nos mester den henter nos mundu di enseñansa. Terence Burger ta bisa, Krea un grupo di ICT'ers profeshonal pa manehá e digitalisashon i usa stazjèrs den ICT i teknologia tambe. Ta den e kuadro aki mas e pregunta ariba nos universidatnan, kon nos ta ban un, pasobra manera e siensia ta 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 te ai ariba nan, nos no ta purba moda di ban traha mas estrecho ku nos universidatnan, apoyá nan, laga nan yuda solushoná problema i hendenan nobo ku nan ta train, ta hendenan ku nos tin mester laga nan kore stage serka nos. I ora mi pregunta na bo ta, kon nos ta hasi Hendenan ke ba delantera kaba. Mi ta kòrda Juliana School e tempu i nan na Prins Bernhard School. Ta di tin diferente skol ku a a kuminsá traha ku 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 formanan di hasi e konan. Kon nos ta ban kohe e kon ei ke voortschrijdend inzicht stimulá otro di manera ke no ta imponé djariba bin abou sino ku Strukturá, Bo tin kos bon, mi ta us'é, bin ku idea, aportá un idea mas, anto asina no laga e materialnan ta den nan hard disk, sino den un shared hard disk. Eksakto. Una, Universidat di Kòrsou, dus UOC, teta teta e nan nos bisa esun ku ta atendé ku e CV, dus e parti di nos parti digital, Te ta esun ku lo mester karga e, nan nos bisa karga e parti di kon nos ta bai atendé ku digitalisashon na nos pais. Pero mi ta kere ku hopi kos no ta organisá. Mi sa por ehèmpel ku na UOC nan ta hasiendo hopi pa trese enseñansa ku UOC ku e pensamentunan ku tin einan huntu. Anto nos mester bai hasié mas, nos mester bai no solamente e dosnan ei pero tambe skolnan di SBO, skolnan ku kaminda bo tin IT tambe pero riba nivel medio einan, bo tin ICUC ke men bo tin ku bai yega na un struktura Kaminda nos ta topa otro, yega na yega na akuerdonan ku otro, anto ku un hende ta dirigí e totalidat aki. Pasobra e pensamentu ei nos a purba trese ku e ICT di ku nos ta trata na yega na dje na ministerio, pasobra e hendenan ku ta traha na skol trobe tin otro un pensamentu kon ta atendé ku ICT ku e hende ku ta na universidat. Ami ku ta traha ku idioma tin otro pensamentu, a dura mi hopi tempu Pa ami ku Ace por ehèmpel komprondé kon nos tin ku bai atendé ku ICT. Un ta asina asina bo ta len kosnan pone nan kana. Ke men e e kombersashon mester kuminsá anto e kombersashon mester keda pa esun ku ta papia ICT komprondé e skol, komprondé e e nivelnan, anto esun ku ta na na universidat komprondé e nesesidat anto por atendé ku nan na un manera sientífiko. Ke men mi ta kere ku pa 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 e gobièrnu nobo E no ta solamente importante pa skol, pero gobièrnu mes mester bai digitalisá tambe. Pasobra mi ta purba traha un afsprak, por ehèmpel, na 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 Kranshi, mi ta drenta. Siendo ku temporada pasá e tabata por. Ke men di ò bo ta purba drenta via un link, bo hasi algu na asuntunan sosial, bo no ta drenta. Ke men henter nos sistema di atendé ku ICT mester bira parti di kon nos ta bai atendé den e mundu global aki na Kòrsou ku ku e echo ku digitalisashon ta algu di futuro. Wak Covid a mustra nos ku hopi kaminda bo ke pero bo no ta logra. Nos ta sinta akinan pasobra por ehèmpel na Kas Grandi no tin un bon no tin un bon internet, no tin bon komunikashon. Nos tin ku bai atendé ku tur eseinan. Nos mester tin un internet ku ta traha bon. Anto na skolnan bo mester si bo ke pa tur e muchanan ta traha ku internet, e maestronan, bo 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 konekshon mester ta hopi tòp. Ke men di e e no ta un kos di skol so, di universidat so, e ta un kos di nos komunidat. Un mama ku un tata me mester por haña algu di nan yu. di skol, anto e mester por reakshoná un be. Ta algu ku awor di skolnan ta traha masha tantu kuné, eh. Skol ta ta atendé ku tur kos via WhatsApp. Pero e mester ta un sistema ku e skol tin un intranet. Ku den esei bo por garantisá ku bo ta atendé kuné. Pasobra ta ta maneranan ku nos tin ku bai organisá nos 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 pais. Anto maneranan ku mester ta muchu mas efisiente ku awor aki. Sí, anto un dje luchanan grandi ta ku mester bringa pa e pali pa e nòmber. Pasobra nos bèrdat universidat tin CW, pero nan logra ku Apple ku diferente di e e zoekmachine nan ora bo ta Kumpra kos ku ta ta Nederlandse Antillen òf Nederland bo tin di drenta, pasobra bo ta drenta komo Kòrsou. Ke sirbi i kor tempu ami ta kei pidi, m'a pidi e minister di BPD, m'a puntr'el Etienne van der Horst, permití mi usa Gmail pasobra tur hende ta usa Gmail, pero ta konta di regla pa usa Gmail, pasobra mira kuantu problema Hillary Clinton a hañ'é pasobra bo tin di usa e net di gobièrnu, pero e net di gobièrnu bo por hack. Ker disi, no tin problema. Anto, ta falta un punto tambe, ku Wikipedia no ta na papiamentu ainda. Kaminda nos a skibi nos historia di nos kosnan ku nos papiamentu ei dentro na un un área ku. Ku Wikipedia tin tin prosesonan andando ku Wikipedia na papiamentu, mi sa ku bo sa di dje, por ta ta bon pa trese dilanti den, mi ta envolví tambe den dje. E problema ei ta ku e e inisiativa a sali fe Hulanda. Trobe nos mes no a bin ku un proposishon, el a sali fe Hulanda. Anto ora un kos sali fe Hulanda, e ta wak nos komo islanan ABC. Anto ora bo wak islanan ABC, tin un ortografia di Kòrsou ku Boneiru i un ortografia di Aruba. Awor kon bo ta bai hasi hinka e dos kosnan den otro pa bo yega na un Wikipedia, ta un pregunta riba su mes. Nos ta luchando kuné awor aki. Anto ami ta riba e pensamentu ku nos no mester bai diskutí ortografia. Aruba a disidí, Kòrsou ku Boneiru a disidí, ban wak ku nos ta yega na un manera ku nos ta bin ku un programa ku ta kòpel e dos ortografianan na otro. E ta un tiki, no ta algu fásil, nos ta pensando riba dje, pa wak ku si bo skibi por ehèmpel kas, na na Aruba ta skibié ku un C, anto Kòrsou bo ta skibié ku un K, ku ora e hende di Boneiru drenta òf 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 Kòrsou drenta, e ta drenta ku K, Aruba ta drenta ku C, pero bo ta haña e mesun informashon. Dus e e e e bo por bo por bo por nan nos bisa bo por desviá for di echo ku un ta skibié ku C, un ta skibié ku K. Pero ta un proseso masha masha difísil. Nos awor aki nos ta bisa ta kompará e dos ortografianan pa wak kiko ta e liñanan ku ta kore den dje. Pasobra un ortografia manera Aruba tin, bo no por pronostiká kon bo ta bai pronunsiá algu. E ta basá riba e orígen di palabra. Dus bo ta haña kas, pero sèn tambe ta ku C. Anto s, den sèn e ta s, den kas e ta k. Ke men, e ta e ta un proseso hopi difísil pa bo yega na un bon regla. Pero nos ta trahando riba dje si. Anto Wikipedia tin un grupo ku ta trahando pa yega na un Wikipedia di papiamentu, na papiamentu. Pero na hulandes. No, nos ta kontentu di tende pasobra ta puntonan importante. Ami semper ta bai drag wak ariba talentonan nobo ku a sali ku ta Jeon, no? Jeon kada bia ta kaba Aruba, Boneiru, Kòrsou, One Love, no? I el a trese e kultura papiamentu ku músika di tur e islanan intermesklá den, por ehèmpel, ta nos hendenan, ta un rekorido musikal, anto el a, en bes nos bringa kua ta e ortografia mas mihó, nos tur ta kanta e papiamentu sam sam di loke ta ser bisa di la. Martha, mi kere manda un danki, no bai largu, dia djadumingu awor bo tin algu planeá, 21 di febrüari. Sí, nos ta planeando algo sigur, nos ta planeando algo di, tanto na Aruba lo tin actividad, na Boneiru como na Kòrsou, anto nos ta planeando sigur pa bin ku algo, pero no algo grandi, pasobra dor di Covid bo mes sa nos tur ta mará na kosnan ku ta digital, no? Dus. Di standarisá i aktualisá ta na nos papiamentu. Otro batata kayente? Awor aki no tin, mi bek riba dje. Ok, mi bek riba dje. Ai no, mi kere yama boso tur danki. Nos a bai un tiki extra, pasobra Marta, Marta drenta un tiki lat, pero mi ta kepe drenta pa mi haña vooral tambe e konekshon dje papiamentu, kultura i e enseñansa den kualke negoshi ku nos ke hasi, sea ta refineria, sea ta karpinteria, sea ta kòki, sea ta hòreka, sea ta turismo òf kualkier otro servisio ku nos nos kue nos mester tin nos hendenan. Anto e dominio dje idiomanan nos ta ban logra nan a medida ku nos ta dominá nos vokabulario den papiamentu. Mas jong, mas kompleto posibel. Marta, no bai largu. Te despues. Te despues.